local community information. Attending roadside incidents is risky business, but new laws now make it safer. Flashing lights on a stationary incident response vehicle mean approaching vehicles must slow down, move over, and pass at no more than 40 kilometres per hour. Let's look after those who look after us. For Bankstown and Auburn, 100.9 2BACR. Patalo fatu lau whaasaunga Samoa le nei tū lau le AFIAFI. Tari tonu mai asauninga sa whianga ia i LENEI aso pa i o le li so se whatatapua ai. Malo le fola i au ona TOFI le Atua. Wha malo fo i le tapua i le mamalo le ATUNU'U. O le asalo na tolu. LENEI o LENEI masina sifunu male fito o mati lua fe sifunu male iwa. Wa matalia fo i le au nangal mota Samoa VIIGA o le Atua i lau le tio whaafonga. Le tu PACR se lau te simale iwa wha motu sa o atu i Bankstown di sini au se talia. E me seo lau MAIMOA mai lunga le upenga ta whailangi lau YouTube channel. Le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. E o whaalofa ma whaatalo whaatua i LENEI tū lau le FIAFI. I au whaalupenga lau wafionga i le sea whaalo vaumua. Me se fo i le Presteno le auso Felfani a Maria vaumua. Ma lo lava le folau manuia. Me se le ia mawalungo sunga i tau simtanga luenga mna yo la tau faltua le ekalesia metisi so simtanga luenga fatalo fatu le anga faaloalo malo lava le soifua manuia malo fo ile fo laulangi ma fatalo faisunga i to ina faatono le ekalesia e fakasa mana yo la tau falitua sunga i fafianga inga mana yo la tau falitua le ekalesia e fakasa fatalo fatu le anga faaloalo Patalo fa ile lupe fa alele o tala leia fionga ia patele kovia lui. Patele mes foi pa io le tu ainga sa le ekalesia katoliko fatalo fatu le nganga fa aloalo. Ma lor soifua manuia fa malo fo ile on sa i malo le tawatai. Fatalo fa fo ile MAIMOA ma le fa fonga mai fo io na tamama tinama tua. Leo sina si o tatou ATUNU'U i lawa Maota. E o lo tapua ia whaiva o Samoa i le aso ma le aso. Ma lol tapua. Le tau tapua inga mamalo e umanui ai whaiva o Samoa. Ma lo fo i le on sa i le ti ngar so i fua matua o lo ua iai o tau. Lo fatele atu POLOKALAME mo o Samoa VIIGA o le Atua mo o tau. I le nei tū lao le AFIAFI. Fatalo whaipa i o ainga ma le mamalo o le whawhale upolunga. Fale tua matau si a meisele la veloa Samoa oma. O yolo alalam papa au sini Australia nei. O ye FIAFIA avele maot Samoa VIIGA o le Atua ma la tau le tio whaafonga. Fatalo fatu le anganga whaaloalo. Le ngalo lau MAIMOA mai lunga la YouTube channel le Jennifer Foundations of Samoan Worship Songs. Fia lava staff o nei kelope o lo e MAIMOA mai ai. Fatalo fatu le anganga whaaloalo mo o tau uma. Ma lo le ono sai. Fia fo i se mea o atia e ai lo ainga i LENEI fo i tū lama e papa awai. Ma lo lava lo sai. Ma lo fo i le osi ainga. Fatalo fo i so tatou ATUNU'U i Samoa. Lo iai ia ainga wo mai e masani. Fatalo fa i le anganga whaaloalo. Au na le atua o e lo tala whaauto. Iso o se alalafanga o Samoa o na o tala ina o lo tala i LENEI. Ma lo le onsa ia tau sunga i whawhianga inga mna i tau faltua. Fatalo fa fo i le tapua inga ta mama tina malolo manu malo. O e Samoa ia salinga suo le tae au. Ia wala vale ngā luenga ta lai. Malo le onsa fatalo fatu le anganga whaaloalo. Talo fa fo i le tina malolo manu malo ia mawasia so fa umui. Malo lava le onsa i tina. Ia mes fo i le tina ia pevi tautua. Tina ia peri se loto. Ia fa pea fo i longo tae au mulipola. Fatalo fatu le nganga whaaloalo mesi o tau umalava na itina malo lo manu malo le ngalo fo i o tau fatalo fal nei tu lao le AFIAFI. Fatalo fal pa i o ainga ma la tau tama i mesi fo i le fatalo fal le au mamalo se o tatou malo malana masiofo pa le mia ma le faletua minstar kapeneta malo le angsai malo fo i ngalulue. Talo falipa i o ainga ma la tau tama o tama fo i ma la tau ainga. Le uso ngā pule mtumua i tu au ma la tau ainga le taima le va au fonti.
Sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa ole masare au mua ma le launiu na sa lua. La fio whaatu to whale ula la au na matasi ma upo ia te ole motsa. Whaatalo whai le anganga whaaloalo. Whaatalo whafo ile SSIG Samoa so whaatasi laulangi atoa. Fionga ile loia lau fionga nasa yuni sa polu ma le mawalunga le SSIG Samoa whaatalo whai le anganga whaaloalo. Ma lo na ngā lulue. Ma lo fo ile tautua ATUNU'U. Whaatalo fo POLOKALAME oe maltula fono. Fionga le sao. Fionga le ota suatele tufele. Ia mes fo ila umasio fo ia sua vivien whaatalo whaatu le anganga whaaloalo le nei tūla o le FIAFI. Whaatalo fo ile tatou DTCL malos lau whetalainga multalo ma le pulenga le tatou DTCL ma lo lava le soifua manuia. Whaatalo whaatu le anganga whaaloalo. Motu ngā afa whaale anganga. Whaatalo whaatu nei tūla o le FIAFI pasta manuia Samuelu. Ma lo whaletua ma lo lava le onsai. Whaatalo fo ile anganga o la pi. Ma lo o la pi. Ma lo lava fo il tautu ATUNU'U. Ia o lea ua 10 minute ua te ai nei le tūla leo no i sini au se talia nei. Ua matalia fo il tatou POLOKALAME le Maota Samoa VIIGA o le Atua pei ona masani ai. O tau au na tautua ina lo fita mafuta le nei aso. Fionga le tapau whaasina ia to le afua sai a lua moa to le afua le lua. Mai vaipuna mafasito tai. Tato insinia numeratasi a Michael to le afua. Malo nei tangata. Ilinga noa litia sava inaya. Mai sala ilua sava i solo lufi. Fale apuna mamoa moa. Whaatalo whatua ili anganga whaaloalo ila wa fionga le tuia ana ave au malanga to le fo. Ia po lau talainga fo ile la ulo le tau lau niu. Whenga tā fo io. Lau fionga fo ina tu inati ai au le tonu mai pea. Ia po le whaarulunga fo io le ainga malos. Ma lo lava le soifua manuia to le fo nei tu la o le FIAFI. Ia whamalo fo ile soifua malang manuia lau fionga ile. Tau sala inga noa. Ia polo fionga foi a puni puao. Ia vai foi anga fa pa wa foi ia toa. Te manatu le o mana fatalo fa de ATUNU'U. E lenga mawalunga lava ia le mesidi ale pe na fa ia tu tele o TAIMI tatou te mafuta ia sa a fatalo fa lava malu le ATUNU'U a mese pa anga to tino le tatou ALALEO ia por tatou POLOKALAME for 2 PACR 100.9. So se vai panoa lava laulangi. Ia wahau e lau whaatalofa. O se mimitanga foi lea ma se nganga FIAFIA foi. Ia a whaatalofa na ngai tua tele lava ia tangata matua. Ia le mea sili lea ona u whaafitai atuai lea tua. Mo whaafitai lava i le ngaruenga roa whaia nei. O whaatalofa pea ki tatou au whaafonga. Ia maloso i fuama langi manua i lau fionga. Ia tau whai whamalo i lea lo whamaleanga leo lea tua. Fionga le tapau whaasina. O le umal faltalofa. Le wafe mo atu whengatara o fionga le tapau whaasi. Ian koe sa wailai. Sa wailai. Sa wailai reo kara reskoing. Koe pi o merel pi o ngalet. Faltalofa tua i le sunga i le usoli ia. Le sunga ia tula epa whai ai malfaletua ia maungamu. Fionga i le alosina futiano malfaletua ia Ana Rosa whaamosu whaleono. Le sunga ia pupu mai. Ma le faletua ia taulupe. Afa masanga tafinga ma le faletua ia o la itai sauvao. Ia whapea foi ia le tofai ia nga Filipio. Ia ma le tausi ia apua. Fatalo fa. Ile anga whaaloalo. Fatalo fa ia tangaloa ma le faletua ia lei mafuta mai Samoa. Se mima sera nantun. So iso tamali i tau whawa ai ono fu. Ma le tausala ia fu amata ai sua. Onge lua. Ia whaapea fo i tesa le tele. Ia whaatalo whatua lava i leanga ngā whaaloalo. Whetu pou male mafuta mai Washington. Mese i lato uma lava o valvala au mai matustusi mai pea. Whetu fo i Farani Swan. Malo lava le onsa. Whaatalo fo i ate i lato o lo mafatia pea i ngase o tino. Pea ia musiko le au nanga nei. Ia o se si vai malu. Ia o se whawhiawhia loto. Moli atu i o tau fina ngalo. Ia tau vai fofo ai fo i ti ngao le tino lo o mafti ai pia o tau. Whanau manu pia i le atua.
fo i mai le malosi o tau tino. Me se lai lātou le mafuta mai tono fale pui pui. Ia e mai se lātou uma pei fo Christchurch leana. Mai e fo i tala wha anoa noa ato le afoa. Ia maua pea le anga wha mai se le atua ina ia inga wha anoa noa. Ia e mai se fo i le nu o Christchurch e kalo whai a Christchurch. I wale no lea sa e a matana e fio mai Samoa e ALALEO Christchurch. Inga noa. Ne wa whaina i le tau stete lea i New Zealand. Ia o ne ia tangata le tau pulea to le afoa. Ua mai maua i soifu o le ano nei nei. Tang a. Ia e wa mea mai ia wa tutupu nei TAIMI. O mea ia na walo ia mai le tuspa ia. Iyo e. Ia to tele lavo i lo maliuna i tangata matitua. Tango e tatalo, le whare tatalo. Ia e peta iane wa ese mana mlama o lea tau lea lea. Ia po lea tangata talavou. Wana lusu vartau sanga lea li. Ese fu ino na mana mlama matulanga. O se matua se mea o fofongia ma se mea sili leo na matautia wa tupu i New Zealand tala wha solpito. Ni ai se mea whina le wha pio se vao o ai mai. Te ia wa tupu nei mea ina noa. Au noa ma se wha ilo i eisi me wha pia whai se vao o tangata Musalemi ma tangata Kesiani. Ai ma se mea tupu. Te ia wa sauli ni tangata no whai Australia le li. No fe Australia ele mamau te Limmer City o Crawford ale no foi le solia le lonta male leva na mali watu e na le li alu malanga ta amilo so le wanga mafo faunga ia na ia o na mafo fau le mo le ono masino te fa i mesa asama fau po Australia po New Zealand fa tonu al fa mo le o ana fa fa mtanga sa tu si umale le plan ai fa tonu fa mo le ngano le mele silina o fa no ai no ngovinga o commit le li ona faia mo na mautinora na mele fai o ila tatile o la lata mamna pi ai sa na pa mele nganga fa mesila va na ya ingo mafatia na ya la to love one lewa mali Pisala le mo le to ia lo fa anga bo la to uma lava pe o na ta o swafa ia me se fo ila to o lo mafuta ma MAIMOA mai de tato YouTube channel fo i mai ia o le tato POLOKALAME pe ona fasolonga le tato POLOKALAME pe ona masaniai ia al pesele mo oto
Sumaltasi minute ua te ai nei le tu lai ono nau tau whafonga mai musika matangofie. A me se fo yo si ufonga matangofie o le e kalesia. E whakasa mai funga lei. Lo lava fo i le mafuta mai. Ia e momoli atua i fo i la lo faanga i le prestene a le ma fata lo fatu le prestene a le SSIG a New South Wales Samoa so fatasi le lalolangi atoa le fionga ia olo amanu faulio. Ia whapea fo i le fonga o le SSIG ia anita ulu masionali ia tase sa ulu ma le nofoalo. Sunga le sui fai lautusi le tina ia tilia ngā luali ia masionali ia loi pae pae o mai lei ngā luali ma le nofoalo. Le sunga fo i le te oloa au fiao au e lua tupua ia ma naionalo. Le sui te oloa le siuto loa i le funga fo ia lo minga fo le tusipa ia to le fo ia fa pe vo si onali ia li uli ngatalto falta o langi ropati to le fo ma le no fo alo sunga le public officer ia no utusani pasta ufangalilo Henry Fido ma le faletua ia tina pasta Rupi ma le faletua ia mata ma le no fo alo le tamama tua ia talia o Isaac Toivai le tamama tua ia afoa toe faleolo ma le faletua ia tala ave tina matua ia Margarita O'Brien ia whapea foi ia on matou vaenga le sa matou sisiva timunga le so na filo fionga te pau fascina o misia mai lava oi le tatou tau sala nafi o tau na misia ele está mai misia tau na misia ia malo o leo whanong longo atua pe fōringa mai wasui mo tau vaenga ia pau leo matou sa ki ngā le maruru mariki munga ngafi ia e wha sa ase lao e wha taunu ina e wha moe lea mana ia la le paka lea na whai e se meo i Guildford ia nā la le sa mako sisiva fa le mi ia me la silenta o lo fionga ta pau fasina o misia o em nafi ia mo ia la e taule inisi ia ai mana ia se mata se le ni na maua ma wan mata fa fe ono se la tala ia so nafi ia na pau ia mata ia na LENEI ai io ma lo foi fa tai foi lango mai lo fionga mo ia tere ia wai ia le sa tu fo inga yo a so ko se melere le ia o di masai le fa melis fa fe au wala ko fa si Samoa o pupu o di ma o di mala ia wa ta o pupu ia e fa malu do foi pa o se me wa o ma fa na o sa o ina ia me sa o tutoniana ia mena o le awai atu ai ia o mano tango fa il fa no yo lo fio ma le so nafi ia ai po ale me wo mato misia o ia ele ai tasio le mea wa ele afio atu la mau me po ia ta fo ia al mela wa la tu sa uni a pasta Henry ai lo e pasta Henry pasta u fanga li lo ele awai atu le media ia sa lo te ma lo ma ia o ma ia fo il nei yo le ilunga ta o fa mo le sonna ia fa pe voi la male video fa ta ia talia o Isaac ia al mesilin na fa tanu le lo mai tau atu o to tele o le ia sui fo ia fa no mo tu ai o ina sui fo ia voi ia o le tinalia le o sui fa la tu sinei o tilia ia masionali e te manatoe na fo ilo fionga te pau fasina ia roi lea pai o mai lei ngaluali le sa lua sofa atasi le si fono sa fai il mato falsa ia na la le o fio to fo ila ia fionga ia masiona faltua fo ia le o TOFI ilo sa na faltua fai o ia masui fai lautusi suila ia king fai popo e foi si le fia foi me wa tu lai mai sto ya king vai pop ya le ala wa tu lai mai lo ti lia ia talwai ona o to se o king i Samoa tu sai foi malona fa moi ya e ona o le tato ngaluenga ia le ia ngaluenga la to wa i le fa longa to o fiao le tu pua le wa
Teutup. Ia, o fiao, tamata ia o fiao tupua, sai fo ina yo na alo nafi. I, Pafta ia o fiao wai mau, oi, tala tala mai o to, i tun site. Ina, o na e lalai fo ia le sunga ia o fiao. Ia e tau mawhai mai lava o fiao, e whapea fo ina yo na alo. Oi, kan leke. O peala na ia lo o fiao sa o mai de train, ia na upa mai lole i le mele sa, sa fai el wha moi le aso anath, ia ena maua mai se li fiao fo ia minga. Na yeisi se wo fa pepeleina le o fa mausiti. Na dausanga me tau atu e whaisisi fontanga le SSH. Ia o fa loa atu e manao e susu mai le fionga. Ia manatu le lera tafso tai pea. Ia male sunga ia tanwasa. Lalatoa. Na whapena foina. E tō te leo na i tamari i e mai atia. Ia ono le lava le tafso ta inga lingo le SSH. Te leo le la uvili ai morisio tato fontanga. Nanga leo wa malamalama le atunu ilingo noa. Wa fia o mai le atunu e fia soswani wa malamalama. Peo la sida fia fo ia e lau fionga tausala. Ia o nei au nanga e leo se au nanga whaapea lava o whaapea o moini tupe. Ia mese lava ia o tau ia lo tai li nei mafutanga. O se mafutanga o lo soswani i Samoa. Ia mese lava ia le keisi lea o le e wha tau tai le tamaite loia ia Unisaport. Nea la lo whaia nei mafutanga. Tusa o te manatu tua le tu whadanganga. Tusa o le pese mafutanga whinga le tatalo o le tapuai. Ia whaftaia ia o tō lo wasolo tale. Ioi. O ana whipe na papea uiela ala talata ina manuia lo fulu se vanane. Whafonga mai ala malo le tunu. Peita ia no le timu tele fo ia nafi. Ia o koe o soi fo ilale. Pipo koe kau. Ia ui ai lea. Wa kau tapo ai le. Ia ui ai lea. Ia epe ia fo ia lau saunoanga. Ia ele ai umani tatou tupe. Toi tele fo ia tatou tuatua noa ma tuatua ngia fo i fale a inga i fale weekend. Me se lava fo i o lo ngā lulua le vai aso atoa. Ai tu umane i wha moi. Ia ai ati a ele a fo i tu o le watatou talitonuina. Ia awale supporting po le lango ina fo i o le afionga i le tamaita ilo ia i uni masionalo. Ia i le tau fo i. Tau fiofina lava o tatou whanua i a wha le ATUNU'U le. Kau ke vevesi ai ngei male afionga il palemia male malo. Yoi, al mea fia whamamlama. Le ngatala ia uni il case lea, esela case lea. Au le whamamanga ino o nuu mararafanga. O se ngalwenga le leitele nga noa. Mai le toa tele o nuu mararafanga. O lewa tau whai whisiringia uma. Ma tau whai mai umo i luma. Al mesa iai. E le tio whai sesi. O no le malamlama. Ai le malamlama e te le fia ngai oi whai se mea. Ina watu la ia tamari i fore SSH por whaptonga nei. E le se tupe o nei tangata mawa. O mo le tala na whai si uso ia mai kotoe vai tu loa ia le sofa vautua. Whai mai tala vautua ia tatou. Lisi te mea umana lato wo. Ia na foi mai ti rotu lesi o maringi noi mata pe foringa mai o le nga lu e fo nafi o maringi noi maka o kilo lesi pe la ki va pia ile kala sa ya o ai ngo fo mali lu sisiku o ka sa o le fam kala yo nga no ang fa pe fo le ke alu ai e ke alu mo le message ko ngu mara fang what for ya la o nea nama mele alu fu o ngolo ngaunga fama nama pe tangata malama tangata o malaya lea malama tupu mai o le ATUNU'U male nuu na male pe o so sao lea ina tu le ye alu tama martina mafofa al mele o le mamlama ia na le mali lia so le o le siles termine to tele yo nu bo ya malam fo yo de mamalo le ATUNU'U le SSH New South Wales o nese le ni tam fa tu fatas mana state ye kunselani mo melpen na tu pe tu fatas e ave so swani
o le winga le whamatanga. O ani mea a o fo ia tato timi o Samoa i nu. Ia e whai mai fo ia whaolonga nu. Whai ne ava mea. Ia e whai mai fo i lato fo i whaolonga mea masani ia. Whai mai fo i lato i nati ma tu langa vasi lato tau mawhitanga. Ia e mata muli fo i lo ia ma. Una whai atu fo i le se lato i mea lofa. Ai le te te whatu salia. I o le nā me te saunoa i e lau fionga te pau whaasina langa le na o alua i a. O le whaaloalo. Ai toi te e mai lava e nei nu. Ia tu ai ala upolu ia wai peina le utu al ta avale ma o. Ale a ngai la le isavai. Ia wa whaisi te le atu e mna o mia le utu al ta avale pase se le vaa pase se mai. Tu langa lava wha pena e mana o mia ili se leni. A wā lava le wha malama ino le malo le tunu. Wai le ai ma se wingo le mele tau te tau mo wha e pe a whai e le malama le malo le tunu. Whaftai ai fo ila le fionga i lo ia ma ila tau uma o lo whai le anga luenga o le tala ina o le onga o le la tiro a lua fe malvalu tu la fono fou le wa wofi nei tono o le whaavai o Samoa. Le ala wa malama ai te lo malo Samoa. Ia malato awa opongi inga le whamoe lea tātou te ngā lulua iai. Ia o le tūlanga lava lea whaftai fo iai sunga ina i whawhianga inga o lo tātou ngā lulua. Wa lewa fo ina na ta sāu al whamatalanga le tau sau fo i o les whawhianga inga. Ia e o mai ani nei taimi ele i whio mai la. Ai ana ni me mawaini la fo ni mene i o whawhianga inga. Ia wa lewa anga kumbu. Yoi. Awa ki whai kau wha moa di fufua. Ala e sila fia ele se me mawanga o mea halu kusenga e sa oelo kua ngange ua ngawa. Ia e wia i lea. Lei tatou ngalu ia peifu el whatata inga ia mataafa ia matupua lea sa latou ngalu lue. Ia mo Samoa. Ia la walewa na whai ilangi ia latou. Yoi. Wa matalia o e fio le fionga tamainga ia mataafa. Rai te mo shamani. Sa TOFI wato ina lepe se warrior. Te leo wa fiu shamangi ko inga dea. Ia nga kaofi mai ia ngai ko inga ia kama inga ia kako whangua. Se io o mai ia i le awhiwa sa lau sunuduan menen kupule le mau. Kupule le mele le mau. Ia lea mele wa tupungi wa sengi e tupua le mefi lea. Kusa na e kusifu. Kusa pe ua. Wa koe saura koe inga le koko masaa. Le an me mungu fufu masengi. Koe ke ia po le an mungu fufu masengi. Pe malama. PELE malama. Awangi se ngia se mea ka ole mele. Wan me ngia wadi ale pe pelo al palemia. O ke fai ako ngia wo pe pelo ke al palemia. Le a wo umang alu kura fongo an le a fai mai ke lo palemia SSH le. Ia le la wai Samoa, la wai lunga le court. Na mo trying na fai le court. La wa ma fo ke le fa pe o ke le fi al palemia. Wo over le a kada pelo ka ko palemia. Ile mea le I fangua. Le la ngo fa ngai. Yo o ka ko ma malo. E unga wha masengi. E o kanga kai li ialu sea onga. E malama de sengi. Nena wa sengi. Lau kuwai po ai. Kuwai pa mia lau maru malo. Kuwai lau maru. Wale lau po ai kuwai ai. Anyway, pawan me le mo le vungoa. E le fie se palo ka whala we kele le tunu. Le mo le vungoa. Le o ke FIAFIA la vai whala I. Awa kia o kou ian SSH. I lau mafau. Awa. Nanga o kawi mai nunga langi. E le kawi mai sa mo se le o kou kawi mai langi. Nanga o whanga o le tua. E le o whanga o ngisi. Whanga o sa mo whanga o le tua. Wha vai le tua sa mo. Ia, mena le watupu nei. Ua le se wha vai o sa mo. Te mero whailo mea whawai le tua pātua. Whai me mato whai asa mato lai. Kau ko lawa le tua. Wale koe kau wala le tua. Kau ko ilo kua. Mela nei. Wale te whawai tātou le tua. O whawai tātou ilo tua. Ia o tūlanga nā le ho ia. Ia ai. Wa toi lua sumal whami no te ona tāre o le I tūlai fitu. Ia o le tato por fasalonga tato por kalame masani ai foi tato titi sel man fasalaunga o e mal tu la fono le fiunga loia ia mal tato motunga afa faleanga yo na itala foi ia wala fa fonga I ne tolu I tu la nga lue tu ai le
POLOKALAME Maota VIIGA o le atua. Pese lea Maota, mai se lava I le fionga le presidente ia olo amanu ma le SSIG anu sa welese. Pese lea Maota, foi mai o le tatou titisau. Wasifun maltasi minuti ona tale o le itu lai fitu. Talwai le wa mafuta mai le tato company ma lo se le digital. Le fetalenga le fonga mua le vai maunga. Le to famo li talo. Al fetalenga fo ia vai lua. Fetalenga le ava mua. Ia au le au ma lo si fo io le pulenga le telefonia le digital. Ia walfa ala wiloa ino le company sini ma in sini Australia. Ia e mese o ATUNU'U e mamao. Faatalo fatua ile nei tūlao le AFIAFI, ila ufetalainga mulitalo malo lava le soifua manuia, malo fo ile tauata ile nei aso pa i ole ali. Faatalo fatu I lau fionga le tausala, lau fionga ininga noa, e a vepole nei avanoa mātou ti faatalo fatua I lau fionga le tapau faasina, lau fionga tole foa. Taida. Ia foi o tātou ofisa e faasala lau tono sini Australia. Ia foi o seu tātou ATUNU'U, ia o manatu lava mātou te le toi taiaina o lufao pe toi sasaina le fala I pe o le whaigo poula. Le whaafonga anga seu tātou ATUNU'U, ai nāna mātou whaatalo whaatu, whaapelo ai atu, le peia le tāpua inga mamalu, ia lau whainga luenga TOFI le tua, o lo tala whauto I sos whata whaitaulanga I to tono sini Australia, whape foi mātou whaatalo whaatu, I le paia o seu tātou ATUNU'U, ia pa ia lava I ainga mo lātou tama foi mo lātou ainga le usonga pule matu mua I tu au ma lātou ainga le tai ma le wapu. Tifa pe foi tātou motu sae ia le motu ia sua pone vai panua fo mai tulangi sa ole ma le sale au mua ma le na musai loa pa pe foi le motu sa au wa tu to ia li fatoi o pulava le tama no tele ma lo se fo manuia ia au lua fionga
ia whaawitai le tua leo a tātou sila whai lumo nuu e leo tua le ai. Le lofa mananga leo le tua. Ta lato le mananga whaaloalo. Ia nganga maulunga male langi maa pe ona e whatalai multalo. Ne wa whaapa i atu fwori sui e tātou pokalame whionga i alinga noa. Ia leo fui whaafonga fwoi ma manu le atunu i tue fio nei kalope a o tātou lunga tātou pokalame maasani o titi. Sao mano sui fua malangi manuia. Talitonu ia o lewa mwatu fwoi ia le asopa ia pe o te lofoi lewa la tale se furu i Samoa po le iwa po sao lea e le nganga maulunga lava. Ia ta tili atu fu ta po kalami masani pe ia na fatala ula to ai ia mawasina 2 minute ora nei li po ti mo mai ata to i mai ana nafi mana nei in ta auro le ta po kalami pe atu sa so fina ngalo la ftelenga multalo Pastai ole nei aso e o lo tulanga le lava li tau ia na nafi man nei ia wa to vai fo il tala pastai e me se foi ni se o la panua ia o tau malosi e le pefu va de fa pon angale ATUNU'U lo no winga ia wa te le lava na yaso na va yaso to na yatu ia o mo foi mai le munga la ia le na va yaso o mai le yaso o le va yaso le to na tu nei ia pe ole va na taua le wa ia e momole tu le nga fa tai wa tato pokalame po ia ai mai se tato ATUNU'U to no Australia ia la nga fa tai foi lo tato pokalame mole tu ai o le wa foi sa nei ma talaina le tato telefono fou e vai aso le to na ia tu ia o telefone tanga te nei le AFIAFI ia ma pe a foi nga i mulinu ia pe foi le sila lava ia ona o lewa talaina ia le tato telefono ia ilo ele tinangalo le malo o manatu foi o lewa tala le telefono ia o ia foi la le na foi ia le fai unga ia masani ai ia o tato tuto tasilava o le afa ia i mulinu ia le masani paulo le vai sa tele suinga ia ona o le telefono le sa a FIFA leia e mo le tuile nga fa style fa ia le tato malo i Australia ia ai me foi o to lo nga lulu e manopia ia o lewa wa foi o mo tato telefono o le vai aso le nei a to le foa mai nganoa tato ataiao pe o taiao lewa wa amatai ona fa solo ia le foi le palota foi le tu malo a fa le anga numero lua o lela amata le aso ataiao le aso suma le valu se o le aso TOFI le aso losu fantasi e amata taiao le whangasolo ni se o palota mai le valu le whae le afiafi ile pale tupe o ati nae e a pia ia e whapena fo il kūperi sale longa pe o lewa ave wha mo nei tangata mantua ia e ono suma lima tau sanga e ala to fo ia po pensione e a manise le ato to le malosi e a manise fo le fo malanga e a ile neve as ele yo o das forile o las forile na vala le la faienta to palota e a po e fitu ia pa palota le ai e lua ia pa palota le pakasai sa pali tasi le moto le nu uta po ele o le whakasai fusi sa fotu la whai, o le whale a onga St. Teresa fusi sa fotu la whai, o le whakasai patausi, ia ma le whakasai po ngā poa, ia pe o le asfarile la lea ele tu lai valu le tonu le afiafi, e whanga solo mai el tatu palota lea, whai umalava la i savai. O tu patisilo lea le palota i Don Pasco, ia ele holi sale longa, e le aso lava lea le asfarile, ia ona pa ma popo ai lea ia pe o le asfarile le stona ia ona mawalo leo tatu results ia i loa i po ai le sui lea ia o le a po i o le a fai masui o le tu malo pasa leanga numero loa e te tono le palemene pe ona i vaenga le na o le TAIMI le nei le tatu penga te fai langi ia ma le tele o tala noanga i o nei le tai ao i le ia po i le ia inisi o le aulolotu ia ma le tele le ATUNU'U e lewa tu ina ia le vaenga le o le paravelave le tu le mai i nai Christchurch por Carity i New Zealand e a pe o le vaenga le na wa pe wa e u lava ina le paravelave u le tau va le Ethiopia e a pe ia wa
wa alu uma ia telo le news le ia matala noanga ia pe o le fala lavelen to lai mai Christchurch ia pe o le mena lo tupu tim nei ia ala o manuia pe ia se tatu no malanga falo ma lo lava le fa fonga folia tunu I langona foi lo tutupu I Samoa I nei TAIMI ia te lo fa se tala fa no te lena ia matuni Australia ia e te le mo se fa mtalanga o se wa fia se o tatu atunu I Samoa I le fa lave ultalo po na I tangata mo se le mia le o le TAIMI le nei o le po ina fa iloa ele fa lo tutsi o le karisi so patas ia sunga ia aunga motu ia o le fo ia le finanga lo pe talo ina paulo mele iloa o nai o tatu tangata fo ile no nofo ia ma nisio tamai tai po ali ia o nai ATUNU'U ia e fo ale pe no paulo so tan ai fa taile to ele isi o AFIAFI pa pia na o la to ia apo no loto moselemi I New Zealand io la tole na fie va angale o te lo ana fa io se fala la ve tu puse me o ya ini pale o lo ya lo no le fa ilo mai na po fele loto sa wai ai pe o le va angale no tono le falta qua io ya o le loto moselemi ya le po ila wa ko le mai va angale ya o sa fa se se ya fo no masani on tu la mai ia vai na pia o mafui ele sa ia e parte ia vo le vai na le vai ele mamau mai le vai na ele mosle I au no o le manga tonu na ia ele le awala I wikite ia o le awala ona le watu rota o le awala I taile university ia pe na pauna o le vai na ia ile mua ia ele o afia ila ia se tamititi e o tai to tunu o lo school city ia po ni si fo ye wa nasa o tawa o ngai we te bio anga fo I fafo te masta malai pito nu ulea to le po mai ngano ia po fa te ye po ile tu langa wa tu lai mai malanga fa lo fa tai lava ia leo fa fonga foi le tunu ia nganga fia le nganga ia o le fu ia o la vese si o tatou ia le nganga fa mesi foi nei ainga muslimi ia te loa ia tu atu ia lo mo le tua o ia lava ia tali o me uma lava me steli o lilo fa pene ia le mam lama mo te le tatou le mo le tolenga fa tai le tu langa mutalo e te taulo ta pokalame masani ia le ta titi sao ia to never know fa le volo me poi foi wa man malor tatou se ile neva yaso fa so solo tali isi tatou pokalame masani Partai tele lava telefoa o le wa mai tatu results ia po le mai tatu results puli muli le o le nei po fa la unoa ia o le talafa no o le mata watu ia ele se tatu Samoa Australia o manmaro ia o le FIAFIA to mole atu ia o le wa mai alisi tatu fa la unoa le ia o te rol fa la uloa le so o le vai so po ia o la fa la uloa tili ia manisi vai so ia pe wanga tu le mo e seta pe o wanga ia o lisi wanga no lua le ai ai mo pole tlenga fa tai pa isu tato tu no le o Maota tu so ai pole mai le o mai ia tato fa la uloa manga fa lo to le po ia fa tai lava e le tauna malo se si mato I nei Australia on le mewa tupu mai o le palangi Australia len tu pot fa lave o Christchurch me le o te tau le se e titi sao ave ese uma Australia mo nei va yasu ia le ai pa va pa va wa ve lava le ito le masini ya Australia ma le ve me mo se mato malo e wile ia fa tai tele lava ia le foi wa ta pena mole fa le me ia po le ta tia le la fo do mal manga pe un tata no ai pele te yo o mai an bato tori tu la fin ma sani po me wa o lo ta tia lava ia ta fo le di pule nei temi fa tai ia pe o le finangalo na o le lava wa o lo to auto pe ma fa tua ia le ma pel ta longo e tata long pe ma si pa o le va ngale ia pe o
o le fo sila o lisi apa ngata ua to le forma ngono o peta tangata ia wa ia tangata ia o le tau fo ia le o le tolu tu lale ia ta tu tangata ia pia le be fo le vana pa fo ngana le tunu tu tala fo ngana pa alo se sau lunga le sai so ngalo ai pia le mesa sai ia ta tu promotion ia te to tele fa nga ai fo se ni sa i tamata wina ile mana ni al tato tu ia pe yola o e fu ai ia pe o vanga na o le ai tu na ile to pa o fina me o ma fuli anga ai o fa so tato ki sao e so se te mia ia o lo manatua e na ia manu wi o tato tanga ia pe fo la le o te tato super seki le o fa nga solo i me pe o teina le mele o tala no ai mo in le vai ta tana ma fa alo le stofi ela stofi le TAIMI le la stofi inga wa pena ka ko Facebook ia praise the Lord o pese se su nambi le mele o ka ai tangata o bebes ia ona wa iwo yese va enga sa te ni fa lango ia o la to te ia na pia le o fa makala ka usua vo ile le venga ia pe kilinga wenga le umban ngias o le wa pe Facebook ta mai o le so ta inga le ka mo ko Facebook e le messenger mo bibi tanga te fa nga ina ia apps ia ta si le va nga le wa o le suinga le lalang ia ma le fa nga ina e tanga ta le tanto internet e pe al mena le sa mata ai awal popori te mai le ai o lo e ma pel ta lo nga fa lo ia le melewe nei tato vai TAIMI o te noa te whafo i mai se manatu tu atu la tau sanga te noa wa pe wa fo lava le mamaru le tunu i mo mea i o teira wa fo lava i le mele le messenger ia o te noa wa malolo fo i se manatu sa tu atu ono mātou ni o tangata mātu tua i totono Australia pe FIAFIA lava i le telefoni nomo finga le onga le kiria ia le wa sau neva i TAIMI mo malosi fo ia apps lo wa tu le titi sau tonu i wa o kula le kilia la na o te loa ia e longa mbanto e fo i tu le titi sa o me anu ngai dum ia la to e amai o te le te fasile tu na le na toru tu la la wadu fa ia o e lunga le messenger wa lo nei e manga ia e ke karangoa ko e kila ko le aka o le tangata la tala no mai ole ia tatu i le ini swinga ta credit ma teida me fa pena wa ia TAIMI nei po lo tu maulava ia ta fala uloana le 5 kick ma tunang fa pena fa tai o lo tu ma pe ia ta tu te la pando sia TAIMI nei o le si va ngata wa pe o le titu ta la na le top up po ile po ia ai mesela le tala no ma sulu ile po se tau le fitu le tai ao ile fitu le tai ao pe ta si le va ngata o le apo lo mata wina lo to te tanga to lo fangaina wai fua nei me ma yo la analysis ile le pa silsilat o le to te lo tato tanga to lo fangaina o le termine lo fanga solo promotion fo inei a mese data no mai ni so tato no mai Australia o le wa el mato promotion mo ista inei ai Samoa te lo po e pe o le vaenga le o mauna tapena fo i mo tato Australia sisi promotion le la so nei e fala ulo promotion na pe ATUNU'U Samoa e fitu ta lai top pa le telefone ai e manu malo ia inisio failonga Atua fai uma failonga na ile seta e a watu de todos suruafe tala todos suruafe tala e a no inga ele va pe tasi failonga ala ta un fai piti sao e tau vai pe tai afeta la i a por manu malo ia e a watu ale lua todo ai uma e tau na ato le todos suruafe ia intemile le seta ilo to mama foi la le seta ai e va pe por tenio tanto wa fala ulo le e po le lua to lo es wifi le seta lo la kamai e na ia fai ele se ia le ato te ni se le ATUNU'U o le amanu malo ai nei a pa pe nai te top up e so ta ia tu lo ainga ia mai Samoa nei tanto ai nei Australia
e na te whamanako iei mai sau piti tā lai top up e lunga anga wa lo le tātou seilena ia wai e manumalo ai o tātou tangata piole nganga le o tātou company to le forma inganoa ia pai te tā ua le pasoa e na e o tātou ainga e Australia ai pe o tātou ainga i nei le tele o a pala me lapi ia pale tele e apese le ia ai pe o le tā ua le ia i wa le e setalo e o malo e seta ia o a tātou atu le sātina mai si vai ia wa e setali nei pai po le maliu Yesu mo tātou ang sala ia ale maliu fo Yesu ila le ai un tātou selen mana mano ia wa melo nei o le maliu silen tango fie i le tu fartino le maliu Yesu ia o le tu falanganga o le matua i taunga tāla al melo nei de taimi nei pe maliu Yesu wa taunga tāla fartino mene moni il fetalainga mo talo ia o te loa pa mene o te fisile to fa mate o fita la le a o to lava ia de se a fianga mato ni Australia ia sa le sa unanga to le po piola le fa malu atu fa punanga i TATOU i Australia o le pe na pa to le mai TATOU promotion le wo ye nei le promotion le wo ye nei ia talo ile tua ia tau se ia TATOU promotion e so mai ia e to po ai po anis fai longa tawa mo tātou wala le manumalo ai na ia fa pe foi nei wa o te tātou fa lo sa ia vai te e pinga na o top up mai ai na matala no mai na ai pesa ma fuli ara ia se le ni e manumalo yo tu ai nei nei ia e fa ai tātou promotion e lua ia wa tona ia pia o le wa ia na mau le voucher tanga teri ia ale ai to mo watu lo se la tala Australia TATOU na ia e ta wana paleni a tanga uma ia foi po ia se foi le manu ai tanga ile ngadu wai foi po el ta o ta ala mo TATOU na ia ele fa pena na ni la manu malo ai na po la wa mawar man malo ia pia na o to e fa ola tu te lo se le TATOU tanga teina Ake le maloa i feedback se au mai a tātou tangate Australia. Ia o pole antunu e lele alto loa e maa au le vai o te le mamoi. Hoi mari isa e moni e so alon wha malama ma sila mai ia i Jerusalem. Whapena fo i o tātou tangate. O te loto o te lo tātou tangate o lo soifua ma ngā lua i Australia. Ai mese ape a whapeo le nei a ia matua. O la matua ma mo la tu ainga. Ia mamfanau ia pia e fa polo ana isere ia la po mai nei Samoa ia pia lena maua ni so tala ia o vitin ses matelo na pia o nale sa wel man wia pe po la fa pe nale na ngona lena ia ti sa te do tātou tangate ta alo ina e manatu ala tu ia pa u wal fu ni la pa pe mo pa so eu tātou tangate o auto o lango leo tātou a inga i Australia i tātou POLOKALAME ne. O le mo fai eo na wha ngā te ti sao isi waina. E apo i pasoi o tātou tangata anu le inei. E la o le tā la le mātou te fai i tangata e topa. Ia, e te le maua se tous fulu afe lau. Tā la e na o le fiawa yasu. Ai pe o le tā au o le mele inei. O isi se le nie, leo mātou mana o le. E wha soa atu i tātou tangata anu wai. E malai ale tofu e le ngongo masi ana ia ia e o le temo la so maliu ia awa isi si me tua nga ia o tatu ai nga wa me foi nei o tape na le long weekend ia apa tatu ai nei sa vai ma no tua ia pio o aso ia malanga o matua i tanga to pio le long weekend ia tato ia mantua hoila e ala le ai no ile malanga ia malanga tu ba va tu fa oso ia a papela isi ai no hui ia nada tu walta vale ia fa ilo mele ia falling of FIAFIA foi lele mata ese me ana lo ia ai tau di no ai ngai tali lele ai no tu pio me masa jai ia tau ta fong ia ma kai ta vai manu tu ma ngan fa lo to lo fo fa tai lava pa wa me mautino le fo wa fa pine I pe ona e fitalai ia wa ve lava le mani le tama Australia en 2.5 level mo le ia ma se matou
ma tonu talong ai le faina o tonu mo I le talenga mutalo ya o su e fam lama ma tilo I Samoa ya tamafanau ya me se foi tato nei ono mafofau lava o Samoa na mia ya se len I le isanga pa ol me yai Faftai telefon tatu ti sao I tūlanga nā mo I whuna se leni I mo le tors furu afe tā la ane le fitu tā la e le se atunu te telefon tātou I le tua telefon ngisi lo mingana e ke le lava lau vangoa ke malo ai nena wa tā otu tātou TV o le mena mo whaila o tala TV so le tua popular TV o te ti sao I mene le o le wha solo I tua aia le wha solongo le wha pi inga o tātou TV o titi sao. Ten pena e sau noa tūlanga, pe fitala tūlanga le muna. Tā ua e te lo leo mam na mawhai mātou nei. E mawhai ana wha atupet nei le TV o lo ainga. Me se nei o mātua. Ten pena e sau noa tūlanga leo. Pātaito la fua, o le nāma le laina le tele o kātua installations le e whangasolo. Mo te minei o anei le fiafio le e apo e whangasolo e tātou TAIMI e wāna. Pato au wanga I tua I le wanga le sa I le whangasolo le lisi. E a pato au mawai le tana. E le to tele o tangata o tātou TATOU le wa uman tongi lasu TV. Moini le. O no papea o le te lena o le lisi la iai. E a wa le mapu ia tātou a itinga o tau papi. Ia wa ele aso tasi ia o matua mai se furu le ia tangata mana o e papi ia faila ia foi e papi o mai e TV te tasi e pewa o le to tele o ti male ma wa lunga ti mane pena e sau noa o le tau o le vaina le o le a fai e uman papi le TV ia e fai vai papi ia le TV terminei ia ona tongilo le vadu vai e a voi ole tupele tu tongia o I masina uma ole valu I ta la le e ma fai ona fa nga ile credit na credit ia pela ole ma nei o tatu top up le fa sa termine e a top up mai nai lu suta la pe si tu e a nga va mo tatu se o de temi fo ile wa lu ole tu pe tono telefoni le al tanata le o lo ai nei e ma fai ona sefe le el tangata le se le ai le telefoni le o so na fa ngai e o to le te o uma masina vai o to waso o uma masina ia ona na to top up po le e fa ngai la kwe e to tongi fo ile telefoni mo lisi vai tem o lisi ne si le fiel tato tu ele pe o pili vo o telefoni e te tau na tongi le amatango masina le ai apa peo neile pataita inga po neila so sukitu po suvalu tau su fitu nei ia apa pe tu tongi nei ya le lau sky nei su fitu e mo tinoa po le te pataita inga pa ino fia o su fitu o lisi masina le so mai e toi top up ai e pa penale le tol suas ia e apo infaiento e pa ola ia lau ia lau Sky TV lea ai ma fai ona tutongi mai nā mai na tutongi mai nā ia e whangasolonga mo te nei o te nei o le mātou special le wai o iai le router e tau le LTE o le router nā mātou e ma fai ona whaaola e fai ona e whangaina le internet le whai a fai lai tutongi lau router le nā iwa e iwa le masina mo e fia masina e pule lava o le plan pa e taunu mai e mawhai anu whaapifu ai mātou TV. Ai nā o le toki ala e oe le waru iwa lea. Inga e o le whaapi inga o le watu o tama e watu le tis e a ma po iwa. Toso le waia ma isi vaenga. E o vaenga i whaapifua. O le tō tele lana o tātou tangata. O lea o whaanga solo le temi nei. Le ngata e alpa tasi le internet I liste. A lea watu I Sky TV. Ia. O lea lau o mata Sky TV. E sa o CNN o telo isi news. Telo meo tutupu lalai. Peo ila le wa patua patau e tangata. Tau o TV lea. Ia mo news la ia. Ia le wa whaiona maua ia updates. Ia ele whae labele na ulai mai a hoi Christchurch. Ia papepo ia le valele le po u ia le isi ubi na airlines
I. Te ka vanga sa o tātou Sky TV. Ia mata alonga la i o laka pile whakasolo te minei. Ia pe o vanga i o wa pe o se mea lo fata ua lea mo tu ainga. Mo ine le. Mai le Sky TV alo ainga. I. Patau le. Patau le Sky TV. O e foi tangata wa vai nei wa ai ma sa ni malanga mai. I. Wa gol fo isu kalati ma vai ngai. Ia e ta wa au nai ke pa mo te ni tau no mai ai. Abu o tele la tu pi wa avela tu fata wa sefe le tele. I. E o mai nei tau so se mea o ngai fata. Ia mo la tu ai no mana fa lo to fo. Ma ro lava le sa no fetalai tu langa le multalo. Le melengo malanga Atua le vai aso tasi na ia so lua na o latua ia. No la tu le fai le TV la le ma fuaina. O le mela e silintawa na mai an nafile tala ko ngafi nga dafa mai ele numela. Numela la na e tu ya upgrade TV la to ina ya o le na wa ola langa internet. Fa taila va ya basa. Mai tai vasa le wa ola le internet le. Na la tu lava le vanga fa pipi lo le internet. Ya na mo mata to ina lunga le internet. Ya ale fa te tali nga TV msalo po an nafi po la songfua e fa pipi lo langa TV. Ia ona mata lo le al mele felo tala o le taungo fie mutalo. Mato le fai sin ka al faxtel mo tu lang fa pena. To e fai multi-deposit. Ko e ku e multi-deposit te finga le fa kau ni menga wale fa maongi ia le ma finga ka vai. Ia a o le mele ia tatou vai na le iva tala Samoa tala ia o se tasi lea whaaftai lewa le taupulenga titi sao ma le maanga whangafa i tūlanga e o se au nonga whapea i nei tātou mātutua. Le lai nei i fwoi e se tasi o wō paanga ia tau. Sin me fwoi e tau no whātua se whaafso tai pele titi sao ma nei a whaafso tai e lango te minei o mtua pisi lewa. Ia o tana fia na o te motua usa pō lava le TV nai mātua o e umalo Amerika, New Zealand au se tālia nutu mamau. O lewa no le leia lea whafso tai lea titi sao, tongi atua i nei le TV o nai o mātua. Ia o se tautua le lei tele lea, whafia ina o nai o mātua. Ia, lewa tā se e atu pēr whapea le la tā amu TV, le tā se e tolo tā GPS ma tunanga whapea na. Whaftai. O tātou GPS lava o whangasolo te minei, e lea po e tō tele ni se company na so TAIMI lava yaso, ia ane se po o lātou ta vale, ia e si whaunga ina tātou GPS wa o lewa au tō noe leo pomale e ni se po i saunoanga ale a po il whaton sili o le marosi anga tau tise, o le EPC, Electric Power Corporation pe o lewa i le lato wa silanga re pai. Ai o alu le antoa ia se ta avale. Ale EPC. Maila ni putia, maila le sene ia male a foi, male numera. Ia po le al taimi le na iai. O le vai nga tonu ale a tora poa. O le wa matana a ia police company. Wai pe o le vai nga le fai le tato GPS. Faile vale tātou li poti le la mantua le tingi ai anu sao e tāwan. E alert mai le pule matangata umai e tonu latu email. E te ia le fiki nunga pape mai. Se iwa ai lau tā vale tasi lua tonu wha nale sao ati o ea o lale anu atu po mulfanua. Ia e te ia tangata le mulfanua le vil sao al faton siri wapea. O aina e apo i alu atu tāwal tasilua tō wha. E te i alta ngata lai alu tāwal. Ai te tangi telefon o le ua so tai maile pule tātou o whaisin sao le alo lau tāwal. E le mawhaila anto e alo. O le tasi la waanga tā ua. E le ngata i le na ia i loa e ang tāwal. O le mawhaina la tō tō e pelongia ia le management po le pulenga a sos whalwhaina luenga. Are vanga ta ua hoi lea. Ia e au ngā lea hoi. Le whautua. Ia matata long. Ia kaukukua i nano. Le au sao. Ia e le ngata o lea mai. Ai pasau ina e poi lo soifua. Ia wanga maliu ngele ka vale. Ia o ke lea ku ia e vai o le lau ava e pai o kaponi.
ia ma fai nei fa pena po na mo tatu vai na taitu tas o to tangata le o fie e fa tau ta mai ia wa to tele na to wa fa tau na ta vale ma mai tu nei ia to le ta ia e ma fai ona malanga mai ia ma fa nga ia ta vale o ta vale ventu si nei ia tonu te malo ni loto na e malanga mai na ole me ta le ia se ta mai ia ele fai ki ni foi ma le e tatu tunu ono malanga mai ia ono fa tau tala vane le pa ponga na tunu fa tau tala o tatu ai ngale nei ele tu ria la fa tau tala o tanga foi ngalwe al tinga ai na lo tanga tatu Australia foi ngalwe nga mai le lima le va via o tau le fiafi ia esa nei fe lo ai ele se o tatu tanga tele nei se ku lo pa ponga se fai popo ele fez peau ai ko wa ia so ato le po ato te fawa ia pale kama ale ai tinga ina tatu na yo le ana foi la le saule e fa ise tala yo tatu vai ole musu e mai tama ai ono fa tatu ai ia GPS na sao ta vale le aluia e ta to lo ai nei e te vili me ai na ole o ia ta vale e fa fa pe mai o le matu te I le sanga mea le para ve lave I va pela ai ia pia le matu ia pia tatu ai ia pia e chafanga ia te ia pe berta ia pia le va ia kulunga I o le nai tu ai protection le fa o le ta una le nga o le ka ko GPS ia ele te ta kare ni ko so e lo uma tanga te ia le va ngane ele lo foi me fa pena I do fa pista ko GPS e ko pelo tanga te ele no ala e ola e tu tono ta vali e ke mi we ka mi lo o le e tu o tu ya ta sila le va na ta o ta tu GPS ia fa ya fa mandatu e le pele le fa tuanga e o ta tu ai out se a wana ho ile e fa no fia I fo io ta tu tanga te o stadia lo a mai ala tu aseta I nei ia e fa ya o nei lo ia mo le fa nga solo e li si to ina da fisilia GPS vai aso to na ya pa mai aso finalo a mutaro va la e fa ya na fe wa se si ma abu GPS e mo po pele anga ia no fa se e fa ma dia GPS e ta na li se pa wa online GPS au wa basta na ia e po mo pa ma to la po io pa dia se ka ko ele esse é o que ela ele leva te loa o le tu vai ale la fina wina le na GPS fa pi tino tangata ya ele si me le tal fia ma le nga fa tai lava ya tu atu nei 5 minutos ya fa la wi loa mai loa ya no fuanga lo tu ai le tato a office me fa pena ai mesale ese ngu mela online fingale so tai sa o tu ama to nei le ese e fai na mo machine me fa pe ale ai ya na fa la wi lo mai le me lo tu ai tato fa le lo mo ne temi ni ta fa ma vai la le multal pa tai o le tato official na ai tau fa le olo le tu tau matau e a pe tau no mai arrival na ia tato official te sao pe na nga sao ia tele tato official matali e mau mai na e mau fo tato sim card pa ia tato fu pa ia te malanga mai pa o me tala lo telefoni ia avele lo official a mai fo o sim card ia ta pa lo la fitu tala pa ia te malanga mai neva ia so ia te wa nga va ai sis fa longa ia tato se ilena ia blabo todos fuafe para nga fa lo o tato no meu o fa sorpeo le fitu lua ia ma o e fa fitu lua o a fa pete vili mai na Australia fa ina fa tu o ile a ho ia le plus fa le plus o de ono ma lima fitu lua ia ma o e fa e fa la na visa mai ai se fisi o la fa tu anga pa ia so tato tu ai se vai ngai e te wa aia tu o fale tonu e mato te na mia de la por fai go mai o le ngā wenga fa pene ia e a ngā fautuanga
ia tonu fo'i e fautu ai lau whaingaruenga, a wapea fo'i se vaenga e awa tau lelei i lau whaakaino o telefoni, ni poti mai, whailoa mai, ia wa e ia vai hole umai fo, ia po le mato wa unanga. Ai o tele vai o telefoni, wa o telefoni le whaonga, ia e isi te i hoile le watu i tono re credit. Ai te ia le uma whapo se i o le credit. Ale mo watu, o nai ia apps o ia le amaina. Ia le masanin updates fua go ile le i tato malai valele ma social media ile tele o plato i Australia ma tunu mamau a pe o le taua le o vai pe sili a ese me e a po e ato ngalo ia ile le fina ngalo talia ma nga fa lo tato pisao ia so se pasea a me se vai no ma ai le le manino le mato vai ia so tai mai foi ma to e a follow up mai ia le na fo ia ia tatou a tikisao Facebook ia na fo ia lunga ia lo pena tfailani e ma fai ona fo fai lo mai fo iso tina a fai fo vai FIAFIA ia wa o se au nana o ia o mo lunga ia le vi nai fo i ne tua fai ko mo ia a pio le nano ta inga tatou company ia o le lo pito pa ala vale nga lulu ia tau ai si o tatou ATUNU'U ia pe ole taratu le maranga pa lo to le fo ai pe ale o mai al te lo tatou pa lo ia tu se fo mo tatou POLOKALAME le vai aso ia maro lava te loa te taritonu lava mutalo ia mo le atu i le nganga whaftai le whionga ia linga noa ia malo nei tangata e me se foi tatou ofisa i tonu i Australia nei e me se foi mamano le au whaafonga taritonu ia o nei POLOKALAME le titi sao ia o se au nang le leito le awai tatou i Samoa se tatou ATUNU'U ne au nang o whapitoa lava mo tatou i Samoa o mea umalava e whai le titi sao o mele lei mo le ATUNU'U le langanga tautua me la mese fo e alo whasalau e wha mana malama atili wa o tele o mea fo never i TAIMI ia finga tau na malama a le tele o TAIMI te wha malama mai ma mana malama le maru le ATUNU'U i le tatou lava ngana ai mese lava tangata matua me le muli te nga whaftai mu talo au nanga e mese fo i vai aso uma e te fetalai masau noa mai ai mamaru le ATUNU'U e whapenana longo mai pene au nanga a wane no fasila fia o anu whanau a Samoa lo ATUNU'U whafu so ani atu na ia inga i Samoa a netu la o le nganga whaftai na muli me iau lo whaanga i le mamaru le ATUNU'U ia e mese fo i woma paanga i an tato whato whalele tato e furefu verso a sa Pata i tele to le foa mo de tu lo fa ngal pa il fa ko ngal su ta tu ATUNU'U ia ai mese fo i le lang pea i ta tu a company el tikisau ma ko lo fa pa to mo lo fio ta pa fa sina lo fio to le foa ia ma o pea so fo mo lola o mana tu ia mese fo ia ta le ni fo ina i la utionga e ta tu ai no ma le tai si ai mese ta tu fisa o le fo lo fa ngal la utionga il tau sala la utionga i na le le la vale o sini Australia na mali sa duana le promato le foa ia para vila ale o vai to the opera house le nei pai lo mo fa alo a Australia ya New Zealand fa pena foi ia no mo to lo fa ngai la usión al tausala o pe so manuia e tau tu ai si o tatu tu manuia tele lo fa mo tiu tele ne vai aso ya me se foi nga luego la pena ia ya le te i fa lo le fa mo sul pulega ma company el sao ia mato te fato so i forma ia manuia ia so i forma ia mutar 2 minute wate ai nei le tu la fitu pesele mo le tua lo faanga i le pulenga artificial me se lava le fitalenga ia mutar ma le tausi
Luas fun mai fami no te ua te ai nei le tu lai fito taluai o lo tam fai atu tatou so ta inga ma le tatou pokalame oe ma le tu la fono. Ia au lo ia isi fasile silanga le afio anga mai fale fa e wi lava ona o nei fa tau no inai le fa moe moe. Ia ai o lo fina ngalo pele mafutanga fonga ina pele la tau fasile silanga ia wa fo ile no fasila fia le mamalo o le afio anga lea o falfa ia ai usme le fa fonga tawia ina o fa maalo le matila ma le o feloa i o sasa moa o le au mamala to ia fa ai o le taisua o pa ia ele ngafa tauli maina fa matua o faiva i sa upu o le ia e vivia ai mātou te moa i fa tulou na lava i o tau pa ia ma faingata mātou te wala au atuai ma le anganga fa alo ma le loto ma walalo i alo ma ta ma whanau o si o tatou nuu peleina o falefa o alala ma papa a au i sini au se talia nei o le pa ia lava lea i le a inga sa whenunu i vao ma le a inga sa ala ia sa ma alo alii ia ila ua matua i lui i uli ma moe o nono fa pele ai o fono tile tupu e vala awatu ma le fa alo ma le ava tele o le afaia se tatou feilo inga i le lawa o taafua kalolo ani telea i le itula e lua i le awauli o le asosale nei o mati lua fesifunu ma le iva mo sofina ngalo i le tusi fa atala ula mai Samoa mo se fesosoani le ngaluenga o le manumalu tapua ai o si o tatou no upele o falefa e loa le isara e lumoni e susu e le wha malama ma tilo mai wha mole i le wha moe i le tō whala inga ma le uta o le a wha apea o na utangia mai aise wha atala ula atua o tau au auna ma le anganga wha alo lava no fuanga e whai ai tō lusifunu ma le iwa Sydney Avenue Plumpton i Sydney Sainia LENEI fa asala launga le fionga ia faumui a matanga sa leve. Tangata vau lupe o so tanga. Ta fua kalolo aniterea. Mo nisi fa matalanga fa so taimaya fionga ia faumui a matanga sa leve. Ile telefoni o falua o valuta sitolu. Ono lima faa o falua o baluta sitolu ono lima faa tangata vau sootanga telefoni o fata sitasi tasi fitu baluta sifaa o fata sitasi tasi fitu baluta tasifaa ia po tafua kalolo anitelea ile telefoni o faa baluta sivalu valu o iva o fa valu tasi valu o iva ia o le silanga na mai le afio anga lea o falfa ia lava falfa o lo maua mai fo i lea faasalaunga pe ona tamawhai e lawina atu i numero knife so tai ai ia nei tamali o si o tau afio anga ia awa nisi whamatalanga e winga i le tusi mai Samoa i le tamawhainga o le ngaluenga ia po le malu tapua i o se tonu le afionga i a faumui a matanga sa leve i o le telefoni o falua o valu tasi tolu ono lima faa o falua o valu tasi tolu ono lima faa ia po o tangata vau so tanga i le telefoni o fata tasi fitu valu tasi faa o fata tasi fitu valu tasi faa ia po tafua kalolo anitelea i le telefoni o fa o valu tasi valu o iva o fa o valu tasi valu o iva ia wafo ine ingalo ia le fale einga foi ia o le afionga ia tanuasa fionga ia tanuasa ia o fale einga lea o lo tu o i me Android e tatala i le ono i le taeao i le afo le ono i le afiafi mai le aso ngafua i le aso sa so se tau mafa Samoa ia e te maua mai ia nai i le
faleina lea stamali Samoa lea ia tanuvasa ia faapea foʻi le faletua ia nofo ia ma le ʻaufaigaluega ia lua ia ma i latou uma o loo galulu e ai fai la e mafai foʻi ona latou faia ia tou faipoipoga ta faipoipoga aso fanau ia o aso failongaina ia po o maliu foʻi a fai fiagai le tou aiga ma fetiaga faapena ave lou faamoemoega ma lou faatuatuaga ia tanuvasa ia faapea foʻi le faletua ia auā le vaai o le taumafutaga ia ae alo oe i lou faamoemoe ina ia manuia o le numera la e te valaau i ai le fionga ia tanuvasa mo pea e mana o mia le fisosoani o le o fatasi o fitu fatasi faono o fatasi o fitu fatasi faono o ia faapea foʻi le o fa lima lua lima toluiva lima fao o fa lima lua lima toluiva lima fao le isi numera o le o fao tasi lima lima ono lua fituono o fao tasi lima lima ono lua fituono numera na te fesotaʻi ai ia ua foʻi nisi faamatalaga i le tatou faleaina numera tasi na i miandruet talu ai o lea ua tatou iai le tatou polokalame o oe ma le tulafono o le polokalame o loo saunia i le susuga iā leo tasua tele tufele le afioga i le saʻo le faasalauta o le aiga sa tui mafono a le afioga i foʻi le tapaau a le a lataua ia po le tapaau foʻi a le maliatoa taulapapa o le lo ia o lana afioga foʻi sa i le palemene o le malo Samoa sa ia tautuaina ai le atunu'u i le 10 tausaga talu ai a o fai o ia mawhai pule o lona i tū malo sa fata ai o le fata mafo o le SSIG le sisunga ia le osta tua tele tu fele e fata alo fatu ai le anganga fa alo alo le nei tū lao le afiafi ma alo le ono sa i mai lau mula wa fionga le sao le ota fata alo fatu le nei tū lao le afiafi alo falava i lau fionga te sala lau fionga punpua po lau fionga i nganoa tai alo foi le paia mal malo le tunu o lo fa penao na fa fong mai nei tu lao le fiaf ya ai me se lava ona le tu lo talfa no Australia tele ye po New South Wales le fata lo fata me le lava mal fa lo alo tawai malo so fo mnuia malo lava le so fo lang mai la fionga i nganoa pe fol paia mal malo le tunu ia tau fai fa malo i le alofa ma le anga leo le atua le ota i fo ina leva tau te le feiloai ia au lo fa longolongo atu foi o lo mawalunga lava le alofa o le atua la wa fionga le sao ia fa pe fo i lo masiofo ia taluai ona o le o tau ia le tatou polokalame ia le atu ina aturo le fionga le tapa au fa sina ia walua polokalame pe ona masaniai ai manuia lava le nei fiafi e fa tele la va la fionga il tasala pa talo fa foi le fionga te pa fa sin fa pe foi la fionga i mutua ya sa fano ya papel maro la tau ia lo fa la so lo fa talo fa fong mai la nu ia maro le soifua ma le langmanuia lau fionga sao po lo sunga fali lo ia o le la tau sa o lo tapo kalame e tu sai fo ima nai me fo ia wa fo fa fonga nga ko le malo le atunu ai me se lava ia tu fio le nekelope o le tulanga le wa nei i lau sunga le lilo ia la se fa le lo le wa nga i le fenga palota mo vai so le la sa fenga palota le va so le la sa ma faina e sa noa mai se tulanga le se senga o le fenga palota sa yai mal melo wa tu la i men ne vai temi i nei tau talu wa nei po la stringa tele temi o ia tono al palemene i ma fenga palota lo ia le vai temi nei lo so tele e va tailo fa sili lo fionga tole fo e o tulanga la vai tasi i te mai palota ia wai le o afia tele le no ana tasi le tumalo na oli pasale ang numalua ya telanga na pawana ole tumalo la saili solat fingalo solat fai pule suia le fionga ya pa sefo
pe fo lau noai ai o tatonu fata mole se suinga tele lava pe fai TAUNU'U tato famo mo fa palota ile tausanga lua afe lua tasi te langa fata mo na le tula fon fole wo yai whainga palota ia o tatona mo na se whainga fou whatula nganga o tumalo ia whapena foi mar whainga o tua o tumalo fa palota o turanga na fa mole tole foa li la li pa mautule li ono la pai lo longa tato palmene le foi lomo al fono ia taton foi ne meo va viste fam kalanga ia li mae leia ia na patino tu la fono pe patulanga tu la fono fa nga palota pe ona fiali palmene ne vai tau ia o sitaliet na man falo lava ia whaftai lava i le lau mam nama le tūlanga. O le tū le tau so atuai pe o whaingane nei le mai tau o te mātou pe fōringa mai o wau. Le whapea fia whaise pāti o se vāenga. Whapea fia whaise pāti pe ia na saunua mai fwoi le tuan mālo whapea te tauna anga vaas pāti pe a mua ni sui se tōfia ma se tōfia. E mawhai ana whātūrau pāti na oe a matairau pāti pe mawhai ni vai teimi o sāto iai pe mawhai na whape na pere ai. E se vangana lava la opción a telefo wa toa ia Porto Valu, Porto Ivo o foi o le ATUNU'U o lo lang pa mo whapena ia ona pai leona tu fatasi swang pa pai le stala i palmene ia ona fotoam pai leona tau vai ona sui ka fai ai mautu se fa mo fa pena nisio paia maru le ATUNU'U mal falo lava nana ele mawhaina latu lava au ia whaatu losa o pātif to asu e nisi mempa te tawana atoa se vaenga po whainu mela pe ono pe valu pe sile tu foi Ioe, tawana atoa le whainu mela ramo mia tu la fono taton vai temi foi o iai ia atoa to iwa ia ona le stala le vatu lisio o tangat foi o lo iai tono le vaen whawhai ia malatakai ia le foi le aunga tono o whamoi ia na watu le stala ia tongi supe tauna iai tu sai matura fono ia na whatamu whae leo na whaulu ia sui tau wa e o rungo le vaen whawhai ia peo se whamamnanga pupu atu na tu se matura fono whainga palota atu whapanganga la tunu ia ia ona o inisio mātou watu nei e tam whaia whaini pāti e o mor tau wanga luafe mas fumatasi ia leo mamnama le e te tauan whamba popo nisi ni sui se toa walu po se sile tu foi ia e whapenana listala lo ia ai na whaina listala e le mwhaina latuloa ia se toa tasi latuloa whaisan pāti o lesi latu langa ile la tau per palota na nova yaso lea e whail palota o lewa abatu nei sui le sui le whapipi ia am sui ale le se tu langa e lawa sila e lau sunga le lilo ia mai temi o ai tofinga o te le se suinga lawa iai i le whainga mai o palota la aso pe whatala whataitai o lewa le mawhainta palota atu i nisi ia pia tawana o inu umana la whanga te loa se tu le tu langa pele ai e tu le tele pe a fai ai to tele nisio o lo a fio malale tu malo tua pos vai foi e nga ona la to tele ai nisi palote i la to sui foi pule e ai fa pena foi a pia wa ese sala nga to tele ai pa ia malo la tunu ele foi no i sala fai pe o tua ai langa o yenga venga fenga venga ia bena tawa na yeni fa parota mo onai tangata ia o fenga venga tono pia ile vai sola e po la stono le fenga palota ele tawa na tapuia
I whalpalota ia, tawana ia le avanoa mo tangata e whai ia la to palota e tusa la to aia. Ia e meisi tangata whai ngā ruenga, ioi. E pe o tūlanga na leo loko tau ave e le tūla fonfou lea, tawana moa avanoa tangata po pule ono se la whai po i nei foi. Ai meisi a tangata lo whai ngā ruenga i pia taulanga official malo. Ia ai meisi le whalmai. Ngata lo ngase ma e foi o lo whai ngā ruenga i Maota ngase. Ina i mwhai on pai ala tau palota filfilai o la tau tofai pule. Ai whawhen me lea e whapea o le a whai whaanu me la whaina le te whaia i no malala whanga ma mena masani ei ala whai ngō whai ngā palota o le numera tasi, whai ngā whai palota lua, whai palota pia me leu whai nei tono Australia me whapea tūlanga na. E leo se man tūlanga masani o le o ta masani mai ai a whalanginga e masani na o tatou whadaparoka. Ia me foi na lengo na ngota se manatu faliatu la ofionga tole foa. Ona ele le tu la fono lo fatulang mai lava. Ia ona paile ona mato faitau ato iai. Wa foi mo onga matulanga lo na mia tu la fonfo. Ia tulanga na yo mo savai e leto en palota nei palota kapito nei mo tanga savai yo mo savai palota ia mai tu malo lo itua Oles fa fitau di tele o tu dai mai whainga palota mai yaso ia ma nei TAIMI lo tso tele i so vava ai a whale mawhau ma se tō mau iai o le mele nei pia le tau paso o le tele o swinga ua sui nei ele malo ia mesi foi le HRPP e sui le vai tūlanga ia lato manu malo ai pe i tūlanga lea o tupe ia ma TAIMI whātupula ia whingo whātosina ia lea suri tūla whono ma toi whamangalo e ini vaenga te sila fia o lo whai lava lea ma whalave lave le sailinga lea me tonu whinga pālo tatou atunu. E whaftaia e pe fōlinga mai lau whionga to le fua vatu le paia malo le tunu lo whafofong mai. Ia e pe tūlanga whapena pe nan whai ni me whafolinga. Ia e leo mulu ta ia le malosi o tūla whono. Awa ia le tatou te vai nei pe o le palota na le seim vai nei. Ia umai. Ia o fonoala tau ia tamu whai le malo e o TATOU e teu ia vao o tangata sui tau wā ia man malo la tau sui ia e pua uma mai a TV ia whavlavi e tangatasi tato media e pea na o pa bia maranu vainga ia e otia koala ia isi vainga ele pue mai se media al venga pe lenga fanatale e fatinongo o tula fono nei a fai o mea e fa mafa e lai si le fia foi e vaenga fa lo el malo e tauno ono iai ma fa malo si ia o lo ia la tolta ta ingo le media fa lavel na ia ona isi vaeng fa fai lai ia e ese avanoa tu lelei avanoa tusa ia ona matua manaia leo le whainga o tawanga wa o le mea lava na lea leia whale tonu na isi sui leo tuto tasi ia sir foi vai TAIMI o matou mai matou ia sa fea lava ma o leleia tu lango finaunga ona sa tusa uma ia o tangata fina wai ia a mole tu langa na yona o teloina e a faina ia misi vai fa pai ia e sa lunga el finalo sa o le ATUNU'U o mena e tauna ia
ia ai ole mo lo lava ia palota mo faiunga ia no ale na o le malo ia fono mai i TV pe e tawana utangata e whasao la to sui. Ia ele tataya mo sa vano mo na isu to tasima is foi vang fa pai. Mal falo lava. Ia nango winga ele se vai fo le tūranga. Pea fua tu nei le to telo sui le malo pe o to menei te le HRPP ia le palimene nei TAIMI. Nango winga ele sisi awala pe fa per tūranga na. Wa au fo iai ma le media pe le lana na fsidia. Le pai al fa fonga le ATUNU'U to le foa. E ma fai lava pe atasi le ATUNU'U wa lava ia le vaenga. O stai mate foi le teleo. O sili ulanga fa fangtale o fa fangkai tato malo. O Samoa sa ili malo. Atasi ale ATUNU'U fiua tangata ia e tawanau. Manisi fanga fa ona pone e ona sui elfin ngalo le ATUNU'U e malo ale ATUNU'U e malo al mel na fin ngalo e Samoa i vi malo se tangata o lo tam fai e tu e fai to taseia ma sauia palmia maturanga o mefa pena e la si le fiel le ATUNU'U le fa pe foi o Samoa sa ili malo o tatonu a fai e tasi fingalo le ATUNU'U ora vai le fa malo si mai nistangata se vai pe au sui mai ai nisi fainga ia ele mfen le ATUNU'U langa ele tua lang foi o ATUNU'U le ATUNU'U kersiano ia e fa mo ai fanga ale tua lang o tato fa vai le tua ya alon winga le foi pta sui il tato fa vai o le tua o le tato malo kersiano o no winga e tawon tato sa vale tu sai ma tu la fono o la ta mai fa vai o fa vai o mesi silna le tunu ele foi se si fia potona silia il fa vai ia lelei o mele mai tau atu o le whaavai ta ia la se fisi de tato whaavai se whaavai le mele o le mana o lava o le li taitai o le malopo le whiongli palemia e ave o tato leo i ave o e pui a malo se po malo au whaatasi ia na ave leo lai e au noa ma se tala noa mai i le ATUNU'U e ma tango fiele fin ngaro ro fionga peon falia ai se le foi la fionga telefona fa fonga Samoa so stangata porque vai le fanga mautu fanga le tua ia na oia ona wa fai ai ave ia mpaia malo o le ATUNU'U i fafu nga fanga fo fa pena ai te wa faina mai ia on tato mantuolor fai upoa e se fa punga isi to ina io na solo lo le il poto o akiongo ya fai ai mali mai nai tangat Samoa i fafo inato nga fanga e manuia a silia le fa le tono o palmene ia mose unha fono le el palmene ia ona vele ai lo il faito tasi estangata ai te wa faina manso i fuol pa ia mal malo le tu to se no ia tulang ia ona faina ia leo o fatulanga so tato tuno ia le o tangata lana ofisile tulanga le la usunga le liloia ono le mele le watupu mai nei le vai aso te nei na sau foi lunga o niusole lunga foi o nismasani ai ia wa a fiore tato para me Israel ia le foi wa sengil fenga i Israel o se me na fia mana wa ia fai se fenga wa Israel malu lo fai por me e tana no mo le malo matangata po se tunanga nei ia ole tu sai mai tu la fono la vanga va le fionga tata pai tu lang fa pe mo
mo manuia le tunu ia o tu fatu nga foi fa pele o fionto le fo wat foi fa fonga anga Samoa ia ele mai lo se vangana o fatino a fai fatino atu a LENEI ia o mo le tunu mo le manuia a fai fatino atu a fali tonu ia e fali tonu foi tangata lana tampai e amtanga ia fai ama ulanga fa pe ai tato tarsia o mea o la ta fai e tato fai malo o LENEI mo le tunu mai tu sai mal fingalo tato ali faola ia longo mingala ni sisi me mafai wa pule awa ala le sunga le palemia amna al palemia le fa wo mlusia ia tato wo foi tato fa wo mlusia po fe la vale ATUNU'U o le lalo langi mana wai ia wo le se le o Samoa te mana tu lava au ia wo pule awa le sunga le tai tai ia o le tunanga la le wo tupu mai nei me I peo mele tupu New Zealand te loa peo le ngangana na ofisile tuai te ila wo mai nisi Samoa whātaitai ai mele na tupu I Christchurch e sao le lava la o fionga to le fo ai ta loa tai te le tuai o nei tupu mese me fa pena tono Samoa o no sia tato tunu ia e tau foi na sila ta o le tunu o lo pule ia whainga e taua ona a fatulanga le afianga o tatou afianga fa malo fafu inei mautinoa I tatou tele ele o sao mai ai tonu I el fatanganga e tatou malo e isi malo e o mai ele ni visa ia ai tatou tunu mtaia o toina tulanga ia tatou tele mai loa ia wa na al malo lava o alo ia I whanga malo alalangi peo na ia nei le fionga le li pal biama tatou pal mene lo ia nei na euro tau ave ele pal ele le fionga le li pal mia ia fa pena fo ia lana vaenga fa pai lo ia nei ia tau foi talo ini ia one sao mai in tangata kelo dis pota fa kupa lavi I whainga ia nei meo wa whainga mai tato wa tato ia esi ma whainga ATUNU'U I whaf tato sa ATUNU'U lotu ia whainera whatanga mai a te o tupu ai nei mea na tupu mai no sila ai maua tu tono o nai e tato wharsa ia o nai nu ato umanae o lotu ai ia o se tūlanga mtoa mtau tia na whainga pe a whai tupu Samoa o na leanga o tato ATUNU'U o le ATUNU'U lotu ia mau mai la tono nei tangata mosalame e isa keusiano ia e a whaina tato ai siliau na sila to ia ta o le ATUNU'U o fofua e whatanga no mai tangata whapea wai e le iloa tatou ia la tau mawhawhong e o mea le vaia na o le tuso I fua na te sila fia fofua tangata ia o stali mali alofa na isi o tatou ATUNU'U ia mal whaaloalo lava I whafsile la o fionga to le fo ia lelei toe tasi lava fasili le tua tele o le whainga palota lewa I nei vai aso le nei le a se wha ilo lau wa fionga le lilo ia le atulanga le aso wa vai atu le palota toe tūna I maini sui le HRPP po le mea o le wa furi le ATUNU'U I le e te e tūlanga ia peo ala wha ala atua ia le vesi e te mine ia whaftai lewa tai tonu o whasaleanga numele lua o se tūmalo sa ili malo sa tawa I foile se tai matango fie la fionga ia tofi TOFI ile totoli TOFI ia tofi lau o ta tonu fo lem fai fone le mo mai I se pai unga matango fie
la lava o tatonu o ia le tofa sa ili le tumalo tatonu foi ma fofao la e o lo sir fio malava ele tumalo fa sale anga numalua ia tulanga o taiteinga o malo ia male tunu a ta ia TATOU lumo le tua ia ia na musunga matango fie ia lo fangia le whainga palota fasal anga numal tot. Ia le ala se fautuanga mo e lo whalongolongo mai lau palota a le tu malo. Le se fautuanga lau sunga le loia. O tatonu ia lato sila i tūlanga o lo ia ili whainga malo. O e katawa o na sila te toa lei mea tupu mai i le whaatanga i tangata waleina o le se tasio ministao o whainga malo. Ia le leile susuenga ia mautu ma ia mai e a leile whainga o susuenga o le maliu o luanga lau. Ina ia awane ia se maa le i fulina. Ia matua sa veu mai lunga tūlanga whapena ano sesi whainga malo. Po sesi e tunu. E toi whai malawa susuenga o le tangata waleina o le fionga le minista. O lo iai masa salonga. Ia tūlanga na tau o na toi wa aile lo i sili. Ia whapea ia el malo mana tau pulenga. Ina ia tō mutua i whaiwha lele susuenga o tangata waleina o le minista o le malo. Langa e se mea whaingofi e whaingata. So se mea lava e whaina ele malo. E tau na oone i toi tupu mai ia nei o lo whapena ana na susuea ia uma ia loka na i toi inanga. Aile matua i alu la toi tua atu susuenga i ia mautinopo ai nisi na fia pena iai ni tau pulupurenga. Tulanga me ere yo i ele susuenga i vai teimio o le pena fata topi el whainga o susuenga o le tangata waleina o le fionga i aluanga lau. Ia le mena le pe tau wala mai. O laina iai. Na iei na susuenga ia ele yo iai susuenga fionga li lo ia ma turanga foi o pamstong ma susuenga lem tau tau lava o na langa lem salomia le tatai mutu ai toi te kala le susuenga o le mela ina ia mai la mi tonu lumo whainga le mi tonu sa lingo le mi tonu Samoa ia peo si vainga na lo nei tangata whatawa. E le whapipaya. Watu lo whapsili o whianga whaponganga le tunu. Ia o se vaenga al fsidi ale na latu. O le mawhai o na whauru se tangi a king whai popo e tu sai fo i malmelo mamori e nei king. A le mawhai o se la so vai e lo sunga li lo i le tūlanga. Se tūlanga aimi o tonu le tūlanga po o le pāwa la valmalo lo whaati. E le se tūlama ami tonu o na langa ai masalomia sing mea lava masalomia i mewhapea. E taun to tala susuenga o le kata waleina o le fionga le liminsta. E tauan to tala. I nei e to su ele lei. Ia mauti no le se maa le furia. Ia le lei. Ia oma fsiri. Oma fsili le wai tu TAIMI le wa toi fami nute le toi TAIMI lo toi avo oma fsili o family na fo ia le mesa manatu e fsili ni foi tu langa ia tu ngonga ia sa ile ele me tonu le TATOU ATUNU'U a mesho TATOU tai ani tu la ia mole tu nga fa tai ma le nga fia lava loto lo mo pele malosi o to ina ia polo fionga feli lo ia TATOU te mafuta pe ma TATOU fa so ai pe lunga ne pokalame e tu ni eva no te fa to fa ma il mamaru le ATUNU'U a mese foi bo ma pa anga TATOU pokalame e fa kele lava la fionga le ta pa fa sina por to fa foi il tauloniu ai moiatu fa kele lava te sai ma TATOU proclama le vai ats
ai me se lava fa fonga to mom puli tua mara tau ai nga teme va fonti ia ai fa pe foi falang fulu marang fa fonga ai to sai ma tu program ia manuia tele mai ai yang ale tu sai foi male fa fulu lo ta tu savalia fa mana tu ai fa so songa no ye ta tu fa ola ilungo le maua ia fa pena foi ona tu akspola ia ta tu on sa tato o tuliola me tono male on sai na tinga ina el tato faola ia tato peo keriso ia mole o tato ni ainga matango fie tono le tunu ia fa pes fainga maro e tata ile me tono le tua ina ia magia me uma tu sai man faivo a fionga ali tata ia fa pena ia fatinonga elin foi puro fioanga tetas tola tu faiva tate e nei sio tato watunu ia manui tele fa fonga Samoa i fa penao na mo Samoa le jalfani mal fai mele fai mea miotonu neia mo le viiga le tua ia so molava e fa taiai ia manui lava lo fionga tapa fasina male program fa ko ile fionga ia puni poa por la fionga foi ai ngano fionga sala mal tato vai ngolo lang ina tato program ia e fa peona tato mo so fu malangi mai leva spo atone to mo ai tato pero inga iam tato fa solo pule mission tau poro la fa singe mai ai to fionga tato program ia mania lava la fionga to le foa ia soi foi ia lo fionga loia soi foi ua lava mai mania tasin minute ua te ai nei le tu lai valu pese lea mo le tua ia lo faanga mo le fionga loia ia le o ta sua tele fa pea foi le masio foi ia vivien Tolu minute ua te ai nei le tu live valu ia o lo to mafuta mai pe tato POLOKALAME fa awau ia pe ona o to mafuta ma to fa fonga mai ai ia o le temi nei o le tato motunga afa fa le nganga o lea ua tato iai i le fa linga e ono
Ia po whaamau whailonga. Po le tala ina o whaamau whailonga fo ia. Sa le ile tusta ailea sa ave Yesu ke riso. Ia o ia lea wa na te tala ina ta le tatou tusi ta ailea. Malulu atu lava whaia fo isi. Mai fo i o le au whai pokalame nei fo i tūla o le aso. Ia, a ole i o atu la i le tatala ino le tatou whailonga o le tatou whaamau whailonga moa moa. Ai, o le tusi lea i le whaitau atu i le mata upu lea wa tatou i pie lua ni o na manga. Iai ia le manga o mea o lo o tupu le langi. Whapena fo i ma mea o lo o tupu le langi. O le whainga maa lo lea e whaasau ni mai. O le whainga maa loa satani. O tangata le lei o lo la tau taitaina. Ai whaatumu ina i winga whaasatani. La tau te whaatupu ina le vevesi tele i le lalolangi. A o le itula i mai la le whainga maa lo lea. Ai o le taimi nei. O lo tātou whia ngai pēa ma whaafita uli wha le nātura. E pei o tsunami. Lo longa mafui o a wha. O le atu maua i pēa ia mea tātou te alualu ai lava wha pēa. Awa ele mawhai ona toi wha fo i tua le lalolangi. O le a whaatupula ia fo i whai ngā mālo. Fe ainai. Fe tauai. Political problems. E le oto e nāma le la ina mea o lo tupu mai Samoa. Ua taditonu le toa te leo tangata i le whai ngā mālo si o tātou taitai. Ua tumu i le le wha maoni. E le ngata fo i Samoa. Au le MAIMOA atu fo i lungo televise isi mālo le lalolangi. Ua te e tangata i o lātou taitai. Ai ua wha apena fo i le tala i tupe. Po le tamau a inga, le economic. E le oto e fo i se le. Po fea lava o le lalolangi e o mai ai taua matulanga wha apena. E le a whaina. Ai o sasa e tutotonu le mea o lo iai le nu o Israelu. E whai asi whai ngata le anga o le nu o le whea ngai ngā le atua. A o le i o mai la mea nei. Se atua ina alofa o le nei atua i lana whanau. Wa umana saunia i le ali i le nofua ngai ave i ai lana whanau. Le anga e mamafa popua ngai o le ao o mai le lalolang. E pei o na whasauni fo i le tātou whaitauina o tusi ia po o sialia e fitu e pei o na tātou whasauni atua i fo i mole ne iaso i lona whaitauina. Au le i o mai la popua ngā ia mai popua ngā mamafa ia. Ai wa uma ona saunia i le atua le nofuanga. I po uma fo i ona saunia le fofuanga le atua. Ia po o le sitianga o le ekalesia le atua. Ina ia ave ese mai le whanau le atua. Mai popua ngā mamafa ia o le a o mai. Ia po whaingata ia o le a o mai. I le luka la e luas funmaltasi au lona whai upo sfunu ma le valu. Ai le ai lava e whapeana na whaitawina. Ai le ai lava so o taula uru e tasi e pa u. Se whaman mola wa fionga ta pa u whaasina pe. Whaianga se i kankanga i whai le luka ngā pe mawala u kuspa ia. E maua la kuspa ia walang mumu. So se kuspa ia lang mumu e maua e sidi aku ia kusi dea. Ile kusi a oi. E ia o kusi e sidi aku. Ia, lale luka. Ala ke lau pisa ele su altus. Ia. Luka e luas fulmal tasi au na whai upas fulmal valu wha mole lau a fio. Luka luas fulmal tasi whai upas fio? Fulmal e valu. Fulmal valu. Ia latu. Sulima. Fulmal valu. Ai le ai lava so o tou laulu e tasi e pau. Ma le whai upula e tōrus fulmal leon. Todos foram maleono. O lea, ia o tou matala ai matatalo, ina ia o tou maua le marosi, e sao mai ai i mea uma. Watali o mai, ma ia tutu i luma o le atali i o le tangata.
O lea ia o tau mātālai mātatalo e lea unoa. Ina ia tau au ngā ina o tau e sao mai mea ua tali o mai. Ma ia tutu i ruma o lea tali o le tangata. E tele na wā ma tali tonunga e winga i le sitianga. Fai mai isi tali tonunga e mua mua mai fai ngata o na o mai lea o le sitianga. Ai fai mai isi e sau le sitianga faa o ngā tutonu o popua ngā mamafa male mama. Ai o isi tali tonunga e mua mua sau o na tuao o mai lea o popua ngā mamafa. Ai o le manatu o le motu ngā afa le Maota Samoa e le taulia le TAIMI. Ai o le mea tā uolo sa uni. Se fa mole la o fionte vai tau mai ale lual Peter. Lual Peter? Lual Peter e tolu au lona fai upe iwa. Fa mole la o fionga. Paulana me oke ke lau kusimu mua kuai. Nan e pelu le mo lo kus. E le fatua i mai le ali mea na fola ina mai. Fa ape o le manatu o isi tangata. I le fatua ai pitai wa ono sa i mai lava o ia i tātou. Ona wale wa fina ngalo ia fano se tasi. Ai ia o umalava i le salamo. O le manatu la o le fai POLOKALAME. E mua ona si itia le whana wale atua. Ona tua o mai ai leo popoanga. I o le manatu na o tātou POLOKALAME nei. I le wingo le sitianga. Ai se fa saunini fola utusi la o fionga tapa o faasina. I le faalinga na e lua au le fai upes furu. Fa mole la. Ia e papeila o na ponoa. Na mua o na tuunoa ma le ainga i le waa. O na fatua o mai ai leo le lolo. Ai whape nā fo i a so toma ma komoro. Wa ave se ina nei la le e ka le sia keriso. Mau atu i le langi. O loo whaatani mai ai le ali i mo tātou. O inai whaamasino inai. O inai whaamasino inai. O i au ngā duenga le lei sa whaia i e ka le sia. E le o se whaamasino ngā wanga sala. Au le whaamasino ngā duenga. Whaamolo fionga le whaaringa e lua. Au nona fo i pese furu. Awa lava e te fefe i mea o le a e ti ngai. Whauta, o le aituina atu nia o tau e le tia apolo i le whale pui pui. Ina ia tofu i nai o tau e pō anga fulu foi e puapua ngā ti ai o tau. Ia e whamaoni si e o i le oti. O na ua watu ai lea ia te oele pale o le ola. Ngalo, te fa mole la la fionga se so ala tu si le efeso e lima a lo na fai upo e luas fun malfit. O ina fa masino inai o ia unga luenga le le sa fai e kalesia. Ele o se fa masino nga sala. O le fa masino nga luenga na u fai mai el fa linga e pe ona fai tawina fo ele fionga tapa fa sina. Ale mo molte salonia fai upo e luas e o suma leiva. A wase a e so matou fa moe. Ma se FIAFIA, ma se PELE mita mitai. Ele o tau e iluma o lo tātou wali o Yesu Keriso i lo na fio mai. Ia mare fai upe luas fulu e whaapea. A o tau lava, o lo mātou VIVIIGA, ma lo mātou ori lo fionga le. E fesonga e lima o fai upe luas o mai fitu whamore. Ina ia na tuina atu o ia. Ia te ia, o le ekalesia matang fia lava, e le aiso na ila, po se maanu minumi, po se tasi mea whapena, a ia pa ia, ma ia le pōna. Ina ia tu ina atu o ia te ia, o le ekalesia matango fia lava, e le iso na ila, po se maanu minumi, po se tasi mea whapena, a ia pa ia, ma ia le pōna, Samoa, tātou te leo wha le ekalesia i le langi. E le ini ngoni i lotu i le langi. Whawhetai i e kalesia o lo tātou lo lotu ai nei maala atua i tātou tapua inga i le atua. O lo whale a onga le na i te sao atua i le langi e tusa ma le upua le atua o lo o au inai. A whaila i le o te tusa mea ia o lo o au inai oe.
Samoa ma le afionga pa ia le atua i le lotu o lo e lotu ai. Alu ese mai ai. Pa i le ka le sia tapua i le atua le tamale atua le alo ma le atua le anganga pa ia. O le ka le sia e le aiso na ila po so na maanu minumi. O fa ai po atu i le tamai maa moe o lan e ka le sia. Ioanes fun mal fafa i upe lua se ia o le tolu. Ianes fulmale. Fa i upe lua se ia o le tolu fa moni mode. Ianes fulmale fa i upe lua. Ma le tolu. Ila latu. E tele mea e no nofo ai i le maota o lau tama. Ana le ai. Wa ufa yatu i ate o tau. O te alu atu e sauni se mea e no nofo ai o tau. A fai foi o te alu ma sauni se mea e no nofo ai o tau. O te toe sau. O te talia foi o tau i a whaatasi mau. Ina ia i ai o tau i le mea o te iai au. Ia man mare ko sfun mal tolu su mal lua mal tolu su mal tolu e whaapea. A o lea aso, ma lea i tu aso, e le iloa e se tasi, e le iloa lava e angelo le langi, po o le atalii, wa na o le tamaa lava, whai upa tolu su mal tolu, ia o tou, ina matala ia matatalo, a wato te le iloa pe o mai a fea i aso, o le mauli maule na o le tusipa ia, tātou te le iloa le aso po o le tu aso le sitianga, ai o le mea tāua, o le sauni, ia o le tato pokalame le na a o le italaina tato tusi pe ona o tau whamtaltalaina. E manga lua le tato mta upu, e manga lua le o le vaenga o lo on saunia e lo tato wali o Yesu Keriso mo lana whanau. Ia a o le io o mai whainga tāma popua ngai pe ona whasauni ati ele whionga le tapa au whaasina. Talaina le tato whamau whailonga mua mua ma le lua le nei e fiafi. O le peselea mo o tau Samoa, le tatou motunga afa. O na te tala ina i lea o tatou wha mau wha ilonga mua mua malua.
le talaina o whaamau whailonga. Whai upo mua mua le whaalingai ono. Nā uilo atu fōi wa te talaina e le tamai maa moe le tasi o whaamau whailonga. Ona o whaalongo ai lea i le tasi o mea ola e wha. Ua leo i le whaititili ua whaapea mai. Sawia i nā ai. Ona o ai ai lea. Whai upo mua mua. Ia, whalpea. Ona o ai ai lea. Whaauta fōi o le solo whanua sina. Ua iai le au whana o loo tie ai. Ua avatu fo ia te ia le pale alii. O na alu atu lea o ia o loo manu malo o le a manu malo pea ia. Ia o le moai tusta ai lea po le whaamawhanungina lea Mua. Mua lava ina te tala te mai mamoe Sila la le pai mua ma whai ali e whesau tala mwhai ana whai tau mai le whaalinga e tōru. Arona whai upo se furu. Ua e tusi le upo o lo on sai. O lea foi o te tau si ai i a te oi le tuaso e tofo inai. A o mai le lalolangi uma e tofo ai i e ono nofo i le lalolangi. Ia nei na o le whamsinonga na o le whamsinonga na no. Tango lai whai tau mai le whaalinga spumuliwa. No whai upo sumai tasi, whai upo futasi, whangata me le futasi. Nā uilo atu le langi wa wanoa, whaauta foi, o le solo whanua sina, o leo tia ai foi, ua ingoa ia o le whaamaoni ma le moni, o le ami o tonu foi na te whaamasino ai, matau ai le taua. Sa i o le fia? Le futasi. Ua pei o le mumu o le afi o na fofonga. Wa ilona o foi le pale ali e tele. Wa ya te ia le suafa wa tusia e le iloa e se tasi. Wa na o ia lava. Wa ofo foi o ia le ofu. Ua fufui le toto. Ua faasu wa faina o ia. O le loko o le atua. Wa au foi o le langi wa moli atu ya te ia ilungo le solfanua sina. Wa ofu ila atou ile ia vavai sina, male mama. Wa alua tu fo ile pelu ma aina ilo na fofonga, ina ia tai ai e ia o nuu. E pule fo yo ia te ila atou ile to o mea. E soli fo yo ia ile soli ngā vai o le to asama mafa o le atua, e ona le malosi umalava. Wa ia te ia fo ile suafa e tusi ilo na ofu malona vai, o le tupu male ali o ali. Na uiloa fo ile tasi a ngelu watu ile la. Wa alanga fo yo ia ma le hotele wa whaape atu i manu uma whelelei ile tau loto ingo le langi. O maia ina oto whaapotapoto ane ile whainga ai o le atua silisili. Ina i oto wa ai tino tupu, ma tino taitai o au e taito afe, ma tino tangata malolosi, ma tino solofanua mae wati ete ai, ma tino tangata uma, o esa o loto atoa mapolonga, o tangata ATUNU'U atoa maalii, o na owilo leo le manufe ai, matupo le lalolangi, maala atou au, wa whaapotapoto e tau le taua male wa tie ile solo fanua male malana i tu taua. O na puea leo le manufe ai atoa male profeta pepelo, o le na whaia le whailonga i o na luma, o mea ia na whaasese ina ai e ia, wa ia i le whailonga o le manufe ai, ma e ua ifo ilo na whaatangata. Walafo ina ila ua i le paafi e mu i le te io. A oe na totoe, wa fasi o tia ila atau i le pelu wa luatu mai le fofonga o le o tie i le solofanua. Ona maa ona i leo manu felelei uma i o la tau tino. Ia o puapuangana. Matalia vai le whaiupu lea le afu le amtanga lea le luwai le futatatala. E le tele a se whaupunga. A o mea e toru lo ta ua mai ai. Le une whai taua le whaaringa e toru. Nā lo sau ai o le whamsinonga le a whai. Le lau e whai taua le whaaringa sifumara iwa whai pusutasi e whaangata ma le futasi. O puapuangana le la whaisi le whamsinonga le. Toi tasi ale tusita ma le whai tau. Tauna whai tau ma le mātai o. Mātai o luas fu ma le wha. Launa whai upo e wha.
whangata mai tosu tasi. O le atoanga leo mei e tōru. Na te ia fia? Ma te iwa e luas po mal wha, alona whai upe wha, whangata mai tosu matasi. Ia, o te tele pa o tonu Whai upe fia. Ma te ia lufuru wha, whai upe mua wha, whangata mai tosu matasi. O na tari atu leo o Iesu o whape atu ia te ila tau. Ia o tau, ne i whaaseina o tau e se tasi. A wā e toa tele o e o mai lo wingoa wa whaapea mai. O au nei o le keriso. La tau te whaaseina fo i tangata e toa tele. Whaalongo atu o tau i taua matala o taua. Ia o tau ne i tau atu atu wale. A wā e ao o na tau nu o nei mea uma. Ai le i o i le ngata anga. A wā e si i le taua le tasi nu i le tasi nu. Ma le tasi malo i le tasi malo. O na o mai ai le o leonge. Ma wha mai. Ma mafui e i le mea ma le mea. O nā mea uma o le amatanga ia o popua ngā. O nā lātou tu ina atu wailea o tau le popua ngā. Ma lātou fasi o tia o tau. E ino sia o tau e nu uma ono o lo wingoa. O na po ia e tau suwa ia i tangata e to tele. E whaalata i le tasi. Ma fe i tanga i lātou. E te tū mai fo i perfeta pelo e to tele. Lātou te whaase se fo i tangata e to tele. E maali lili fo i loto tangata e to tele. Ona watupu tele le ame o leanga. A o le tu mau se yo o le ngata anga. E whaola ina lea. E tala ina atu fo i le nei tala le leo le malo i le atu laulau uma. E whaima mo li mau inu uma. O na o mai ai leo le ngata anga. Pe ai loa fo i o tau le mea ino sia e whaatafuna ina ai. Na whaima i ai perfeta o tanielu. Watu le mea paia. Ina mawhauwhauia o le whaitau. O oe i utaia. Ia ina o na po, ia lātou sola i maunga. O le wailunga o le whale, awane ia luifo, ia e ave se mea e ai lo na whale. O le ua le vau foi, awane i foi atu e ave nio na ofu. O i tā lofa foi whawhine tato, ma e whaile lele i o na po. A ia o tau tatalo ina nei o tau sola i le tausanga maadili, po le sapati. A wā o ia o na pō le a o li popua ngā tele. E le eiso na tusa talu le amatanga o le laulangi. Wo o lava i o na pō nei. E le to e whaapea fo i amuli. A le whaapupuina fo i aso. E le whaolaina se tasi. A e whaapupuina i aso o na oe ua whiriwhiria. A whai ane le tasi a te o tau i nā o na pō. Whaauta o i nei le keriso po i la. A wotau te whaalongo i ai. A wae te tu mai keriso pepelo ma perfeta pepelo. La tau te whaia fo i ma whailonga te tele ma wawenga. Ina ia fase se ai e ua whiri a lava. Pe a whaia ma whai. Whaauta ua o mua i tu ina atu ai i a te o tau. O lea, a whai la tau te whai mai i a te o tau. Whaauta o i le vao ia. Aua tau te o i ai. Whaauta o i se AFIAFI ia. Aua tau te whaalongo i ai. A wae peye e o pae o na emo mai o le wila i se sae. Ma malama atu isi sifo. E whape na foi o na sawo le atali o le tangata. A wa o le mea ua iei le tangata oti. E au whanga iai a eto. A ma vai atu le popua ngā o i o naso. O na whapongi sa ina loa leo le la. O le susulu mai foi o le masina. E pa u foi fetu mai le langi. E lulu ina foi au o le langi. O na ilo ai lea i le langi o le whailonga o le atali o le tangata. O na tau whaitangi tu i ai lea o i tu ai ngā umo le lalolangi. La tau te ilo atu fo i le atali o le tangata ua sau i au le langi. Male mana male mamaru tele. E a awina atu fo i o ia i o na angelu male leo tele o le pū. La tau te whaapota fo i e ua whiriwhiria e ia mai matamatang e wha. E a mata i le tasi tulu inga o le langi. E o i le tasi tulu inga o le langi. E o i le tasi tulu inga. Whai kaupea. Kona te masu tasi. Nawe tō tasi. Nga, ok. Mataulia la. Whaftai amol whatau na tusi. Nā mana o te whaitau. O le atoanga na o le tautonunga. O le atoanga nga o le whaipu mua. O le matau pe ono. Menanga mo mga whaitau. Instead o lo kaunga whamakalaku. Kaunga whaikau. O le mo mau matu spai ai mea e tolinga no. O le mea mua. O le whamasinonga. Le mo whamatalale na lapta ia i su le a whai whamasinonga. I wharinga le tōru. No whaiupas furu.
Toi sau le me longa lua. O pupuanga. Le toi a fiu fa lua mai mesia. Le tau mai le afu le faadinga sutasi. Alon tau alon fai pusutasi. Le ne fai tau ato mai. O le nau toi a fiu mai su. O le mani story le. O le lenga ia al fai upu lea. Fai upu le mo. O le mangai long story. O le lana fai fai tau mai le mata yo. O nā sa won ai pesa la pata ia Yesu. Ia tele o tangata. E li fa pela e li pata Yesu. Matalina noa. Na fia mai Yesu. Na fia mai Yesu. Ele ia fia mai Yesu e mai file mu. Na fia mai Yesu e mai fe vai vai. Mena le fatu nganga Yesu tatou. Le va o le tama o le tina o me fatu langa Yesu. Mena fia mai Yesu e fa sau. Nela wo umara na fia mai Yesu. Le fe mai Isaia o le tama le fa na tama tama na te tu momo le ngata e lunga ua malo. Tama leo na balo ia mai tama le sawi angelu me finga nganga fitu len tata no felicia swa. Nela mo sawi Yesu. Fa tino manga le Yesu. Ma mon tato ma ta me Yesu e ai perfect pe pelo me umana. Ne o ta mal fa linga me o le nganga na le tusta ai le pole o le famis fa fa longa le o le famis nonga. Ma puanga o le ho ia. Puanga le la o ia. Ia male la patainga na mai Yesu. Ia awene sauses. Mantolia na mo mana saulai film Yesu ta mai faula inga laulang. Fana mai Yesu. Pepe se mai le ange holo peskis masita. Nana mo umot ke minga o maliu Yesu ko fo. Umanga venga Yesu ngas mea. Mera le tupune ya. Lo ko ya film Yesu. Wole ko ya film le Yesu film mo nga sa wai male saule pingi ka ko. Ne na mo tupu mai pupu ngala ia no way ko fingale ko ku mai Yesu se vango wo umar ke min no wo umar ke no ngobinga ke mingai o lo mo le vango ko e fio mai na Yesu falua le na ko kupu mai fams no ngada famasino ina umaya me umaya oi an I mo tangata le famaoni o le winga nga o le stai mo fai tamana no fai pelu e fanno no e po e fanno no le atu le falo le la culo falo ngolongo le ma le lua ia fai upo le tusi le a te lelo na famtalina ele te ia mal mele te mana famtal a pero famtala tu me ia tolu mele lenga mo ia manino ai po le ale winga ole o le fai upo la tolu ne fai pelua a foi da umane fai tau le fai momo ona over ai lea ona over ai ma ai lea fa auta foi o le solo fanua sina wa iai le au fana o lo te ai wa vatu foi a te ia le pale ali ona alu ai tu lea o ia o lo manu malo o le a manu malo pe ia ida wa vai se fita e alu malanga fanga e ringi au la mele ka menga o le alu e ringi au o le vai se kanga ka ke ua fa palenga ai le sanga menga faia me nga ne sa we me e to lua me ia le I le kuska ai le e po le fa ma fa longa inga le kusile o le fam singonga le la fa inga no anga wa oi po oa ka mo fife o le fam singonga o le fam singonga le la fai lua o me wa ka o mai o menga la ko kupu le fam singonga o puanga o male Yesu le nga fio mai o le Yesu le la sau mulinga no o le Yesu e sau e fakangu mele mena no kupu nei ya ke wa ye ko kasia ya bangel fa fonga le tunu no way ko Yesu se ngo ya o ko mele ngo mena ne leo ke va vai ku sau no fai pelua o ngalo fa ki mai ile kele la o fa fodinga kele mo me o le acha me fe vai ma le fanga ile se le se pur fanga ako siku ko se la mal fanga dingi pur ngola le fa fe kanga o me o mai ai no o sau ko kongo le fai mo mo fai pelua le aunga kasi ngemea o le o mai fam singonga ya
Newa ua whamakala kula skuskai. Le ala wa marike mingei, do whamakala mai. O ala whamasingonga. O a whamasingonga. Ane mo maka mal matayo. Nenga fisidi Yesu, whamakala Yesu la iai ka ngaka e o mai e whai mai e. O au o karikongu ia kia u la iai ka ngaka o la o mai wha mai Yesu mako whamaronga mai lo swafa me mwhapenga. Me umanga inga noa, ku whakasi, ngā born mai Yesu. Nea na wan sau e kongu i le wingalo kala o puapua ngā la ia, o puapua ngā lila tupulinga noa. Le ma whainga se tu spai. E ringi upo tole fōn, le koe whai aku. O upo tu spai. Ai whai kaua nā i le whai upo sfun male iwa. Arong sfur kasi. Ngā e mangingo mea le koe sau whaarua Yesu. Saulo Yesu. Pai whai roi whai ngā suenga. E le neia nā pe ai o kilo ke mingi le i kupu mea ia. Sini leonanga e le whai sea wala e wawenga e atu. Wai ke le sau. O ke le whai aku whape o e le sau. Ngua whenga kānga e sau. Ia, ko marore kako mai ke mingo i kako. Mamai, uni ai kako ke wheo lava. Inga noa. Ke loa e longa e a kuka kungun maro Samoa. Oni mkua ke leo le au wheo i le. Kuska aidea. E le ngaka o. Maka lia whoi o le kusi lea. Kusa o le ena o le kusi ma le ena o kaukalanga. O le whikinga inga o le nganga whalaulangi. Ma le nganga paia. Nganga i e lua. Whailo Joyce. Po whea nganga i e ke fia. E le whengo fia. E le whengo fia le whikinga inga o nganga i e lua. Ko sa vai kingo o le nganga o le kingo o le fike ngai ma le nganga o le nganga o le winga na whamakalanga i ngā noa le la umar ka kemi e di whamakala ka kusino ngolua langa ka kemi la uma au manga o e whai kau mea ia malama le kuska ai mua kolua me ke mangkua kuska ai mua o lo ka umai ai o le a whai whamasinonga le asonga ka anga o lo ka umai ai mea e kupu e le esesi e le o sawa se kusi vape VIVIIGA mai sesi o da pau to pupuanga o mea uma e kau o pupuanga ma le fia whaalua mai Yesu nang le kau whai pusu kasi o le sfuruiva o whaatinga le fia mana Yesu longa winga fōringa mai nga fia mai Yesu mo mua kamal le a po akula la whau li o kurisio la whau o le koe a fia wha ia wa onga ko ia fio whaarua mai o le di whaola. Ke dei loa oe. Uma pung sa ong sai. Nung winga na si siya whakakianga. Nangai lene lenga o whaupua ako ni mele o ke mafo whawai. Nunga winga e ka kauwanga e makau. Ainga noa, kauwanga e fefe. E le se mea ula ko spaia. E le se mea ula le o le loku. E le se mea ula le whai o kala ko kongo o farsa. E le se mea ula. Amen. O le afionga pa ia le atua. E loe ke fia sao le langi. Whai kaukus ka ai lea. Lo mai ele la paka inga ngai noa. O mea la ngai koru. O umanga o susu e iai. E whaamam la mai kus ka ai mua ia po le whaamau whainonga inga mua. Mai le pār whankiri. Mai, o le whawinganga o le whankiri. O le akua. A pā ke. O le si ai o soilanga heart attack. Whapenga le makau kia o le sound o le kua. Le sound na ngā ning whaalongo i oane. Sau. Pār whankiri. Sau e vai. Ma ai pupuanga. O mea ngā vai i oane. Whamakala lau i oane. Ai moni mau ar kuspai. Amen. Moni mau ar kuspai. Moni mau ai mea o le valo anga ngā whaia Yesu. O mea o le akukupu. Sa kau mai mateo. Sa won mai Yesu kako. Ie. O le whamisingonga o pupuanga ma le woni o mali li whaola. Le lanka whai kaua loa le pupuanga. Mea lie mafkia. Ia ne ngai whai kaua o whai koe a oeu. Walo alo whai kau. Ma losia. Ki le lopu e whari i. Ke leo le meo whai kau. Ia. Ai nisi mea iai. O whainga bengi. Kala ngō alo me whapengi. Sau lor ki apor. Ia. A ngō lo ke kau e whai kau. Umo le. Wa e afuro whai kau.
Ne na vai ngano o menga ko ke so ko mananga o le tua fa mangako ko mamalo Samoa mai kau fa msingonga le ri le asa mai kau nga puanga yo da kupu o upo kuspa ia eling upo tolefoa fai kau le fa linga sfuma le iva fai upo sfutasi fa ngata mo le lusu matasi o lo fa makala mai puanga mai le fai kau matayo ma te yo le e finga le e luas fu mal fa fai pe fa tu tasi o lo won mai ai po la patai mai Yesu tato umai e mapulotu tato umai e we faloina si au si me Sui se singangan. si ai kia au ko fai we faloina fai sawia ka o faringa ka o ia faringa fa sa o ia me lango me la tupu longa winga e sidi yaku o le pe e loe maka ia fai fufuanga ai loa wa fiu e fai ele mpainga sui mai do sa wala vai venga ya wa a maua oi ni se me ke sao ilinga no nanga le ka kire yo i sikusi kakala lo fa makala me ka kia e mawai oi ya o se nanga lo ke vai ko fa makala ku silonga dua e umaka kemi e di mo fa makala ai ku ka ku sino no mo le vai aso ya ma lo fa tai tele la vai lo fionga te pa fascina ya tu sai fo i male POLOKALAME male tato POLOKALAME fo ni FIAFI ya ai fa tai fo i tele o tu si fai tau o tala il mata upu fai tau ina la fo i male lo to FIAFIA male anga fa tai le Atua ia ona o sa ili linga fo i tu sa ele fai ngofi le fengo fiela fionga le Atua ia fa tai le fionga le sa ili fo ia fionga ta pau fa asina to sai fo i malta ai o le sa o tama i fa popola titi la va la titi ila ta upumana ia pe ona fa fonga ia wai le o te mai ta watu e fa le o le la so ia ona o le ngana Samoa ia ai te whaftai lava nai te tau mawhai mai lava tu ia ai ole atoanga lava nawa e saunoa ia ilo fionga ta pau whaasina e o fo i ona tusisi i ma ona mamau te ona tau mwhai e whai tau ia whaftai ma lo lava le sa ili ai ole amatanga na o pupuanga ole amatanga ia o pupuanga lea ole a o ia o le tusi ale ole fa mau fai longa mua o le file mu e pe fori pe o tusi mana ia pe no fai tauina pe fori ngo se file mu ai le se file mu moni o le file mu pe pelo le fa au mai i la lo le file mu ai le ai o le sawa o le sasa ia ma le to sa tele le o le au mai mo pe ona tato sa ili i tamatama i vai se fulu o le whaatangata le totoe io le wingala na o tusita ai le tatau te whaitau i ai i malo ia whainga malo ia la tula i mai la tau te pūlea le lalolangi nei vai taimi i peila o le to sa tele lea na e au mai a whaatai lava mo le whaamalamala ina sa o le leine mea la na sa whaitau ina i malilota fiafia malilota whaatai ona o mea e sauni e le tangata kerisiano pe fo i ona e saunoa e le whaingo fie e siri ai pia e o ti lea taimi ia e mana tō foi a whai fo i e te e o mai le tarisia a e o mai le maliu ia te oe a ele i o mai popo ngāia wailanga i le mwhai ona e talina pe ona o whamtalaina tau whamtalaina mua ele i o mai popo ngāle ala wa sauni a Yesu le sitianga e o ia lana e kalesia ia potangata sa ia tausia polo a inga ale atua pe ona iaile tau whamatalaina ia ai mo le pauna se wa ia fsa soani la ititi tu sa iman mata upu fo ia lau fionga ta pau fa asina pe ona e sa ili ia ta pese lea o le atatu ia ai awhai o lo finangalo na o le atu le sisio mo lewa yaso mana ia fo ina ia al pese lea to vai fo ita to POLOKALAME ia mato mole to al fa tai tele lava i lo fionga ta pau fa asina e tu sai fo i mal mata upu mata ngofie po le fa mau fa ilonga mua le tusio a falinga
Whaatalo whātui lau whaasaunga Samoa I LENEI aso salo na tolu. Aso se fulu male fitua mati. Lua fe se fulu male iwa. Se mea lau whaafonga o nisi nei o talafoia wa fo I lau whaafonga angai lau ama Maota. Le whai ungo le vai aso le astona I se fulu male ono mati. Sa whai eise tau sala whiloa I ale Samoa so whaatasi le lalolangi. Le SSIG a New South Wales e wi ina timunga le whai ungo le vai aso. Ai o le aso sa mawalava sila o lao na whaatino ina I le wha moe moe. Wa lewa ona tu upo ina. Se sa ili ngā selenia le SSIG New South Wales. A wale wha masino ngai le vau le SSIG ma le afionga le palemio le malo Samoa. Ona o tātou whanua tau Samoa wa mori tai le mana onga o le whale tupe a Asia. E pei ona te lese no ngā tupe o lo au mai ai. Ai whao ngā ina le tu la fono fou le la tiro alu afe ma le valu. O le lango malo sila le SSIG New South Wales te te ele tu la fono le la tiro alu afe ma le valu. E le popole ai le to ngā o le maftanga. Ai ua ngā lulu e lava la tau le malo si e mawhai. Le afionga le president o le SSIG New South Wales olo a manu fauli o. Lo unei tangata ilinga noa sawa inai o le sui president. Le fofonga o le maftanga anita ulu masionali I ata se sa ulu, masiola alo. Le sisunga I le sui failau tusi le tina I ati ilia ngā luali masionali I aloi pai o mailei ngā luali I male no foa alo. Le sisunga le tu oloa I au fiao au elua tupua mana ionalo. Le sisunga le sui teu tupe lo minga fou o le tusipa ia to le afoa wha apea sionali I a liu ngata le tau whao le taulangi ropati to le afoa ma le no foa alo. Le sisunga I le public officer I ATUNU'U Tausani. Pasta ufangadilo Henry Fido ma le faletua I Atina. Pasta Rupi ma le faletua I Amata ma le no foa alo. Le tamamatua I Ataliaoa Isaac Toivai. Le tamamatua I Afoa Toe Faleolo ma le faletua I Atalaavi. Tina matua I Margarita O'Brien. Atua foi ma le tapa au faasina to le afoa sai a lua moa to le afoa le lua. O tupuna matamali o le ATUNU'U o Samoa. O lo ile maftanga le SSIG a sini New South Wales. Na sisiva ile timunga mamawai se seleni. Fafe ono se lautala. Mamoli le fa malo ma le faaftai le wafionga le presidente ma le mamalo le SSIG. Le fina ngalo ATUNU'U Samoa afai ngalo o ia te I mātou. Ia pipi ia e o mātou lau whaiva. E ono tau sanga le whare pui wa whaasala ina I le afionga le katenari. Ma e le mawhai ona talo sanga ina se palola. Se iwanga nā ua atoa le tolu tau sanga talu ona tūri o lona whaasalanga. E lua se furu lima afe tā la ile. Le aso lea ua tatongi ina ia le afionga le katenari. Se lo ia sili atu lona tomai. Na te fina uina le I unga o lona whaamasinonga. Ona ese se lea whai unga ua whale pui ai. Saunoa le whaamasino. Sa whea ngai ma le whaamasinonga. O le afionga le katenari e whaamawalunga tele I lona tūlanga. Ma o lona whaasalanga e maliwa I lava le whale pui. A whai e sa o loto mai. Ua whaamawina o ia o le tangata so li tūla fono I lona o langa atoa. O le ale mawhai fo I ona toi whai malanga e se atu ma au se tālia. O le masina la o iuni. O le tausanga nei. E toi ilo I nai lea whaamasino ngā apili o lea mata upu. Taluai le whaale e tono masini mo whai ngā pālota. Na le whaawa wina ai le pālota ni se to atele. Ina ua tatala mai le awanoa mua mo I lātou e whai ai a lātou pālota. Le aso lua o le vai aso na mawai atu nei. A olu mana I le pālota tele New South Wales le aso to na I mua. Aso lua sifuru mali tōlua mati.
Ele i whaalawi loa mai mafua anga na whaale tonu ai. Nei masini nisio pitonu u whaapalota. E ono whale pui pui le tamaitai o peni na moa lea sa mali wailo na tamama le tamaititi lua tau sangalo na matua. Ile whaalawe lawe tau taawale. Lea sa tula i mai le tasio pitonu i sini tau sanga lua festival malefitu le masi no November. E to aiva le pase si le vean na avele nei tamaitai Samoa na se ialo na laisene ave taawale. A ia whaafoi na lava le taawale. Ta ua le whamatalanga le tamaitai. Sa whaatonuina o ia ilo na tamana ta aveina le taawale. Aina tele i whailoa ina ua se ialo na laisene. Na alu le whainga malanga mai u ina moe le ave taawale. Ma se ai le isi tu wala. Matula i mai ai loa le whaalawela veina ua whito ai taawale. Sa whamatala i le nei tamaitai le whamasinonga o le anganua Samoa. A whaatonu atu oe se tangata matua i se whaatonu ngai whai. Ia whaatino loa. Ua toi tolo po ina le whamasinonga i le wao. Tapuloa ma le paulo matala le paunga ma le pale mio si o tatou. Ma lo tu ila e pasa i le malia le ngaoi. I le maasina o me le tausanga nei. E se furu tolu molianga o lo whaasanga i le tamali i sini. Tapuloa po o king fai popo e pei o na lawilo ai. Ma o lo o te e uma i ia molianga. Ai tasili molianga i le tamali i mai kuingi selan. O tala le paunga. O lo o te e fo i le molianga. O lo tau fia pea lo la fe malanga i mai. Malanga i se mai ma Samoa. Ai o lo tali le talo sanga le afionga i le tamaita i lo ia o lo tu mala ua. Le afionga i au nasa iuni sa Apolo. Ina ia whaasa o lo to mai la ua e fo i mai. Ino fuanga o lo alalam papa au hai. A wala ngā luenga mana i o la a inga. Tala fōna Samoa wala u whaafonga mai. Malau whaasaunga LENEI AFIAFI. Saunia matape na ina ilinga noa li tia sa vainaya. Toi ni maminute ona tale o leitu lai malu. A tale o leitu lai iwa. Ia, Samoa ilo watunu e whapelipele le roto maleanganga. Ia taluai ona o le tatou taimi ua uti wai tufo ili si ui o le tatou maftanga pe ona ia ili nei po. Talitono fo i Samoa ia. Fai fo i wale tau lau whaafonga mai. POLOKALAME saunia le fionga le tapa au whaasina malo utangata. Ia pause mea o ia ile ata mai wa fo ina mai ile atua. Ia ile angale o le atua i fofuanga fai o LENEI aso. Ma LENEI vai aso atoa. Faiva matiu te whianga iele mamalo le ATUNU'U. Tapua inga matua i lawa ma Maota. Ia e me se fo i ona i whanau ia o onga. Ia whatasi pea ma le alofa le atua. Tatou toi wheloa i le vai aso pe apu le alofa le atua i momoli i ailo so i fua ma so matou wola. Fai fo i wasala le ngangana le fionga le tapa au whaasina malo utangata. Sala ia i vala i pe o la le atala. Ia manuia lau whaasaunga Samoa LENEI po. Whaaso i fua ia. Ilinga noa li tia sa vainaya. So
Gave you attention when nobody else was paying.